Cä rɔɔd nyɔɔn kɛ luny raar. Tɛ kɛl ma la guɛy jɛ bä loc kä diɛɛr mi yɔal kɛ media ri mi naan kua operate. Ti kɔn in la kun a ri diɛn na biɛ thin bä ɣän cakɛ la nhɔkä. Kɔ media ri mi naan kua operate. La guɛy jɛ ni who is coming in and who is not. Nɛ Facebook mɛ ca jɛ la kua recognize lɔŋ la wä mä la wä dee rɔy thin. Ɛnɔ. Kä min guɛy jɛ la wä ɣän cɛ dee rɔy thin. And I know what I operate. Kɔ Facebook ɛn wä bɛ operate. Ɣän la takɛ position kä dee la go̱o̱rä la ɣän. My own position in do I own mi nani rɔy thin. Ala wä thil ram a dɔŋ mi bi ŋä wä interrupted. Mi jiɛ jiɛ dier mi yɔal ɛ line dan ya ŋu is not because a lack of dier mi yɔal kɛ a technology. Is a lack of mi nani ka jiɛ nu ba operate thin. Sometime la bä raan bɛ guic ɛn ɣöö dee tɛɛ luaŋ kä. Ɛnɔ. Ma wac wä ji̱ ɛn ɣöö bä operate kä Facebook. Thilɛ ram bi ŋä puɔr bɛn. Ɛnɔ. Special kä mi yɔal kɛ live video. Ɛnɔ. Kɔn live video mi ciɛ ji̱ ɛn bi operate thi̱n kä Facebook. Thilɛ ram mi deŋ wël puɔr bɛn. Kä mi nɛn Facebook we cannot even puɔr bɛn mi. Thilɛ rac ɛn ɣöö bɛ ŋa allow kä bɛ ŋa abuse. Facebook does not even have that kind of right. And who cannot even allow you to create your account. And then Facebook will abuse you. Kɔn i̱ kɔn dan abuse kä rɔ dan kɔn gan nuɔrä. Ɛn ɣöö mi yi yuar, kä mi yi yuar, and then bɛ wä ŋuɔ kɔn inan in lar kɛ ran. Ɛn duŋ Gat Macar nan yɛ pulei. Gua̱th in tɔ nan yɛ pulei. Kɔ yɛ jiɔn in it will take 3 to 4 minutes. Ɛnɔ. Cɛ lar yɛ. Kän ɛn in lar yɛ yɛ nɔ nu 3 to 4 minutes. Ɛ ɣöö cɛ jiö tɛkɛ te bi leak out. But cikɛ bi leak out in full. Cɛ lar yɛ. Näkɛ dier mi yɔal kɛ kɔɔdi mi dhiecdiɛn. Ɛ mi nɛn kɔɔdɛ bä kɛ liɛnɛ. Duundɛ mi bi leak out will be the main point mi bia ŋa̱c ɛn ɣöö ram mi bi ɛn ɣöö raar bɛ ɛn ɣöö raar ɛn ɣöö jɛn ba bɛ liŋ ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri. Video dan cɛ rɔɔdɛ ŋu, kä mi yɛ rɔɔdɛ ŋu kɛ jɛ, it's not on my size. Ko ɛn tämɛ ni ta̱a̱ thi̱nɛ, ta̱a̱ kä phone, mi ta̱a̱ kä computer, dee yɛn ɛ ka̱c, in la cɔl ɛ ka̱c. Ko ɛn cɛ na la mɛr. Mi ruac ɛ computer ɛn tämɛ. Ɣän thilɛ lia̱a̱ mi te rɛydɛ la jiö ji̱ yiërɛ ka̱c ni ɣöö ko ɣän la ŋa̱c jɛ ni ɣöö bi ben. La ŋa̱c kɛ mënɛ ɣöö ɛn signal inan in bi ja̱, ɛ signal in diɛn. But ɣöö ta̱a̱ kä phone. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kä phone bä, cɛ you operate ni ɣöö cɛ ŋu, kä cɛ ŋu bä ŋu kɛ ni jɛ bä, cɛ kui̱c ni ɣöö ni nan in min lar kɛ guändit. Cɛ thuɔ̱k kɛ nyɛn gua̱a̱r nan in ŋu kɛ ni jɛ. Ram mi biɛ wä liŋ, biɛ wä liŋ kɛ jɛn inan. Mɛ lat ɛmɛ, kuɛn ɣöö ca yɛ dee, ca lɔcdun ca yɛ dee ba̱ny dɛt. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r, yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ dɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Riek Machar, ti kɔn yɛ lar. Nɛ kɔɔr inan, tɛkɛ nɛy te la lar kɛ jɛ pinyi, liŋɛ, wä liŋɛ, liŋɛ kä mi nhiam, cu ja biɛ liŋ kä mɛ lat ɛmɛ. Ko there is a chance ni ɣöö ni lat ɛmɛ yɔ, ɛ explanation, ta̱a̱ kɛ chance ni ɣöö dee woc. Ko run, dee bɛ raar, dee bɛ pulei ni nɛ jɛn the same thing. Ko ɣän ciɛ ɣän wur na la ŋɔ̱a̱ŋ, cä lar yɛ ɣän cä ŋɔ̱a̱ŋ. Ɛn ɛmɛ lat ɛmɛ, kua jiɔni ji̱ ɛn ɣöö bi a wiarä run. Ko the same thing bɛ pulei, kä bɛ pulei kä my own media. Min cɔal kɛ ram mi raan help mɛ la ɣöö, you will never even have a room into ram mi raan help. Thili room thi̱n. No matter what. Labi gat nuɔ̱ɔ̱rä, labi juɔ̱rändiɛn. Wala yäŋ bi la i̱ cia. Thili room. Cana moc kɛ room thi̱n. Kɔmɛ wä kä my own computer. I know when ɣöö ji̱n labi ŋa. But phone mɛ, kɛ temporarily mi nan yi ben kä live and then dee raan dee rɔɔdɛ muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ dee ŋa̱c. Min ba raar kɛ jɛ ɛn ɣöö ruac inan in jiö yɛn ɣöö kɔn banɛ yɛ leak out. Gatdan kɛ gua̱ndan kɛ gua̱nlendan cɛ ruac. Kä bia jɛ wä liŋ kä video nhiam. Mi go̱o̱ri jɛ nu bä ni mɛ bɛ kip bä. Bɛ tekä your hand, cɛ bi tekä my side. Piaŋä jiö kinyɛ nɛmɛ ya jɛ wee wä bä ba jɛ liŋ. Ti ya lar ɛ gatdan. Gatdan mi yiëë jiɛn kɔɔr inan. Nɛn ti kɔn i̱ ci tɔ̱ diɛɛr mi yɔal kɛ ti in ca la̱th kɛ diɛɛr mi yɔal kɛ being a chief kɛ being a diɛɛr mi yɔal kɛ deputy chief. La lar kɛ word mi cɔal kɛ objection. Objection inan ya pär ɛ lat. It's not a contribution. Ɛmɛ tɛkɛ ram mi kucɛ ruan ɛ objection inan. Ɛ ram kɛl kä ruaadɛ ni kucɛ ruan kä court of law. It's not everybody will see that ɛn ɣöö jɛn ca damage. Ɛn ɛ iti kɔn kua̱diɛn depend bɛ objection bɛ wä lar. Objection ɛ ɣöö käm ni ɛ cuɔ̱ŋ kä court of law. Mä ker raan a liŋ nɛ gɔaa objection inan la liŋ ila larkɛ. Ɛ ɣöö ɛ käm ni ɛ cuɔ̱ŋ. Mä yiëë wä jieen nɛ ruac inan larkɛ Gat Macär. Biɛ wä jieen nɛ ti kɔn in la wä ci tekä kɛn a zaat ti kɔn in kua court kua lɛ coordinate kɛn. Wa objection wa wä lar ran. Min luni ɣöö wur mi cɔal kɛ Riek Macär. Ca bi kum ram mi ca dirɛ mi yɔal kɛ loth rikädɛ. Ca bi yɔ kɛ ca bi yɔr. Ɛ ram mi kui̱ ɣöö, what does it mean kä mi cɔal kɛ objection? Mi jiɛ wä liŋ mi wi̱i̱ wër kä background. Wër kä background biɛ wä liŋ ni wä tɛkɛ ni te lar kɛ objection. Kä they are not even cikɛ la ni ti kɔn ni la wä tin kua luk ti tɔ gath ni. Ti di luk di kum kɛn. Mana ni yien ɔ biɛ ji̱ kä South Sudan. Tɛ kɛl mi bi liŋ bä kä South Sudan. Otherwise, ca ji̱ bi la̱r ji̱ tämɛ. Bɛ la̱r ji̱ run. Ɣän kinyɛ ji̱ mi wa wä computer ɣän ta bɛ ŋu. Biɛ wä liŋ ɛn lo̱kɛ mi naan la̱r kɛ South Sudanese. Ɛ lɛ ɣöö South Sudan in wä bɛ te regulation. Te ba approve. Ba kɛ wä approve ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ka yɛ jɛ nɛmɛ bɛ ŋuɔ̱ɔ̱n tämɛ. Bä wä kä ɣöö mëë nɛn wɛy inan in lat kɛ ni, lat kɛ yɛn kɛ thok kɛ wa̱i̱ni kɛ man. Ɛ run bɛ nöö yɛ. Yɛn i̱ ti kɔn in la ɣöö mä kui̱c raan ɛn ɣöö mi la̱t ɛ ŋu. Ɛ run bɛ nöö yɛ. Bia jɛ bä liŋ. Nɛmɛ mɛ lat ɛmɛ cu ja bi rot both riŋ kɛ jɛ. But be aware ɛn ɣöö kinyɛ jeny bɛ bɛ raar ɛ run. Ël kɔɔth dhɔaar mi yal kɛ South Sudan dee ɣɔn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛ la̱r ji̱, jɛ mi̱eth ji̱ nɔmɔ kä wä cär thi̱n kä wä liŋɛ. Kɔɔth dhɔaar mi cɔal kɛ South Sudan. Ɔndɛ ci ta̱a̱ inan la yuri dir mi yɔal kɛ ɛ cap, ɛ dir mi yɔal kɛ ɛ cap ba du. Biɛ yuɔr yiër kɛ ɣöö jɛn ɛ derɛ wä käm ni dök, kɛ derɛ käm ni denɛy, kɛ derɛ käm ni yiɛw, kɛ derɛ käm ni derɛ mi yɔal kɛ jiök ley ŋa̱c. Ël dee ɣɔn kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä jɛn. Naŋɛ nɔ kä ɣän kinyɛ jeny. Kä bi raar run. Kɛ run waŋ mi ŋäc yɛn ɛn ɣöö bi raar kɛ jɛ. Dee jiɔni ji̱ bi piöör kä ɣöö bi ŋä liŋ run ɛn ɣöö ni latdä ŋu kä bäkɛ pulei. Ram mi lo̱kɛ ɛn ɣöö bä pulei, bä pulei. Kä bäkɛ pulei ni kɛ ɛn jɛn Facebook ɛmɛ ruac kɔn thi̱n. No matter what. Bikɛ kulɛ liŋ ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn can ŋa̱a̱n ëë ciɛ recognize gɔlan kɔn wä rin ɣöö ba kɔn jakä ɣöö banɛ la diɛr mi yɔal kɛ ɣän dök. Ila jiäkni ɣöö bi rɔɔdɛ yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ thɛɛn inan la ɣöö la jiäkni rɔɔdɛ ɣöö bi rɔɔdɛ yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ gui̱n diet mä yɛ jɔɔc dhɔr in yal ɛ South Sudan banɛ la thɛɛni. So nɔmɔ jɛ kua̱r i̱ mak kä ji̱ ɛn ɣöö bä ti kɔn in go̱o̱r ɛn ɣöö bä ŋuɔ, bä kɛ ŋuɔ. Ram mi go̱o̱r jɛ ni ɣöö run bɛ ɣä deny. Jiöni ji̱ ɣän bä bi raar kɛ mä cɔal kɛ ram mi raan help ɛ run. Mi ci ŋä guur ɛn wen bi ŋä wä liŋ thi̱n ɛn ɣöö ŋuɔ̱ɔ̱ni la latdä. Kä mi wac ji̱ ɛn ɣöö bä bi raar kɛ nyɛn Facebook ɛmɛ thilɛ ram mi bi ŋä deny run. Cɛnɛ min mi yäkɛ lɛ̈ɛ̈ jɔk ɛn tämɛ caŋ bi deny raan. Ɛ ɣän ɛ kɔn, gɔlan kɔn Nuɔ̱ri thilɛ rɛydɛ thilɛ lia̱a̱. Gɔlan ɛ ɣöö kɔn banɛ evidence ni ti kɔn kua kɔn abuse kɛ. Banɛ kɛ highlight, banɛ kɛ play, banɛ rɔ jɔɔdiɛn. Banɛ min guɛcnɛ la ɣöö kɔn banɛ luäŋ, banɛ luäŋ. But wer kä clip in tɔɔr nan yi ŋuɔk. Kä clip in tɔɔr nan yi ŋuɔk. Mi tɛk mi kui̱ confuse thi̱n bä. Ɣän nään kä rɔadä bä jiɛn bɛ wä liŋ. Mi tɛk mi tɔɔr mi kui̱ confuse thi̱n kɛn diaal mënɛ nɛ latdä mɛ. Mënɛ clip inan bä kɛ wä ka̱m raarä kɛn diaal. Ɛ run bɛ to from the beginning. Kä mi lar ni yɛn ɔ. Guɛy jɛ nɔ te kɔn ɛ cɛ jiö yɛn bä ba̱a̱y la̱a̱c kä diedan. Diedan nan cɛ rɔɔdɛ kɔ. Cɛ ciɛ yiëë wä nan la mi yi la wä mi yiëë bɛ jiö kɔn a kɔn. Cɛ lar ni incident of Nasir. Yɛn iti yɛn biaŋ bɛ luti, I don't even, ko cɛ lar kɛn o, I do not even know. Ni nɛy ti wa wä jak ko, jɛn ba wä intimidate kɛn. Kä security, ɛ ba wä thiec kɛn. Yɛ wä jɔ, I do not even know. Ca yɛ ŋäc. Kar Kuoth gar tɛk kɛɛl kɔn. Wur in cɔal kɛ Riek Machar. Ɛ wur mä la ɣöö ca dap rɛy yieenikɛ mä is not ca support dɛ jɛ. Ɛ wur mä lär ji̱ thuɔ̱k. Nɛ security dan i̱ wä kä jɛ ba wä investigate ni ciëndɛ. Mä liɛŋɛ ya ciëndɛ ya göl ca ŋut lɛli dimɔ. Cɛ kɛ jiö yɛn cieŋ kɛn yɛn ɛ kɔn derɛ bä thiec. Ɛmɛ yɛ la̱r kɛ yɛ kɛ jiö yɛn cieŋ kɛn yɛn ɛ ciɛ ɣöö ciɛ ɛ tɛk ɛmɛ ca ko̱ kɛn ciɛ nɛy ti kɔn dee allow. Ɛ ba wä thiec ni yɛ ko̱ mi yiɛ wä jiɛn kɛn jɛn kɔɔr inan. Ɛ ba wä thiec yɛ ciɛ ɛ ku rɔɔdu explain ɛ ji̱n ŋa ɛ cɔal ji̱di. They know him ɛn ɣöö jɛn ɛ vice president wec. Ɛn inan ci abuse ni yɛn. Mi liŋ rɔɔdu lɛp gɛ nuɔ̱ɔ̱rä ram mi cɔal kɛ mɔ vice president wec ba wä jiö ji̱n cɔal ji̱di. Kä what is your dir mi yɔal kɛ ɛ la̱t do̱o̱ ŋu? Ŋa̱ckɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔn tekä kɔɔt ɛn ɣöö ni la̱t dee jɛn bä ɛ first vice president of dhɔr mi yɔal ɛ South Sudan. Mëëdan yɛ bɛ raar. Ram kɛl mi yi bɛ raar kä yɛ mi ya liɛŋ ni rɔɔdɛ ci jiö Riek Machar condition ya la̱th ni ɛ thi̱n. Ca wee jɛn ɛ gal ɛ ca suspend ci jiö suspension is not removable. Ma ka yɛ jɛ ŋäcni English duundɛ gɔaa. Riek Machar riek jiö jɛn mëë yi bɛ raar ca lar jɛn ɣöö ca suspend jɛ. Ka̱n ɛ lar jɛn ca remove to be a first vice president within South Sudan. Cä bɛ raar clear video rɛ jɛn ɛ thi̱n. Ko ɣän ŋa̱cä low. Ŋa̱cä mi nan in no̱o̱ŋ kac mi bi na confuse. Thilɛ dɛ thilɛ lia̱a̱. Mi ca lar ɛ suspension. Ɛn suspension ni gua̱a̱th lär mi nan ti thi̱n ba i̱ jiö ya i̱ suspend kɛ 1 day kɛ 2 day. Cɛ lun ni ɣöö ca i̱ woc wi̱i̱ lärädu ni ji̱ ram mi nan ŋäc i̱ la̱t ɛ la ɣöö ti wi̱i̱ lärädä. Mi ca wee ca i̱ suspend kɛ 2 day kɛ 3 day. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ka woc ni wi̱i̱ lärädä. Ɣän cä ji̱ jiön ɛn word ëëdan ɛ ya gɔ̱r suspension under name of wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Ɛn ëëdan tekɛ confusion mi no̱o̱ŋ jɛ. Mi ci liŋ ɣän cɛ bɛ explain kä yɛn ɣän gɔaa mä la ɣöö ɛ dier mi yɔal kɛ thok ka wa̱i̱ni nɛmɛ. Thilɛ rɛydɛ thilɛ kac ɣä. Suspension ɛ word mi dɔ̱ŋ ni wi̱i̱ lärädu ba ji̱ jiö ji̱n wee cäŋ ji̱ nyieny yɛn raan bä ba ji̱ jiö ŋak ɛ ji̱n ca ji̱ suspend kɛ 1 day kɛ 2 day kɛ 3 day. Cɛ lun ni ca ji̱ woc wi̱i̱ lärädä. Mi ca lar ya ji̱ fire ɛ clear sign mi la ɣöö ɛn cäŋ ɔ jiɛn kɛ ji̱ mɔ. Wi̱cdu car in ɛ gua̱a̱m dɔ̱ŋ bi wä apply thi̱n. So kɔn jiök ya ŋi̱i̱c rɔ̱dan kɛ wec mɛ la ɣöö thok kawaini canɛ liŋ. Ŋi̱i̱c rɔ̱dan kɛ ɣöö liŋ ni thok kawaini. Kɛ ɣöö thok nɛn te kɔŋ mi ki̱n yɛ liŋ. Cu ja bi involve into it. Cu ja̱ bi rɔɔdu la̱th rɛydiɛn. Ɣän cä ben raar kä day one cɛ ka nuɔ̱ɔ̱rä wec nuɔ̱ɔ̱rä yɛ jiök Riek Machar mi ca gɔ̱rä suspension. Mi tekɛ confusion mi te ni jɛn thi̱n suspension cɛ lun ɣöö ca raan ca woc. Ba bɛ la̱r kɔn nɛ ram in biɛ wä lar ɛn ɣöö Riek Machar ɛ cɛ woc ni yɛ. Kä mi kuɛ confusion ni naath ɛn ɣöö bi naath bikɛ yut tëë gɛl gɛl ɛn kam tɔ nyuɔ̱ɔ̱rä bä guɛynɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn confusion bɛ wä tuɔɔk guɔ̱ɔ̱ndiɛn. Immunity nan ya lar ɛ wur mi yal Riek Machar. Riek Machar tekɛ power next to wur mi yal ɛ Kiir. Kä mi wa wä lar ya woc ni jɛ kɛl ɛmɛ läthni ɛ wi̱i̱du kä jɛ coth ni ciëlädu mi wa wä lar ya woc Riek Machar bɛ na jiɔɔk kɛy. Ɛn mëë ba dhɔr in cual kɛ Juba ba kɛ peace agreement. Caŋä woc ɛn ɣöö biŋɛ ba president kä peace agreement wee luɔ̱nyɛ guɔ̱ɔ̱r ba thi̱n. Ɛn yi gaat nan bɛ cɔl mëë nɛ United Nation ɛ wa̱dɛ bɛ cɔl. Tɛkɛ rac ɛn ɣöö bɛ kä jiök okay. Ɛn mä ca la ba president dhɔr in cal kɛ South Sudan. Nɛy ti̱ti̱ caŋä nööŋ kɛ guɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ni. Mi wee tëë riɛk mi wi̱i̱ tuɔɔk dhɔr in yalɛ South Sudan. Tia̱a̱kɛ te thi̱n yɛn nɛy tëë kɔn ëë ciaŋä nööŋ kɛ peace agreement. Ɛ ai la̱a̱c ma la ɣöö mä wur mi cɔal kɛ Riek Machar kä ɣöö tëë wi̱cdɛ ɛ kɛl mi dee ka̱m nɛy tëë kɔn ëë nööŋ kɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n nɛmɛ mal mä ya tha̱a̱ny bi wä te thi̱n bia jɛ wä la̱t riɛn ɛ Kiir. Ram mi wi̱i̱ Riek Machar ni wee wä deny. Riek Machar tɛkɛ rac ɛn wä dee jiö ji̱n wee okay. Ɛn ɛ dan bakɛ peace agreement mi go̱o̱ri jɛn wä bi ŋä luɔc rɛy cië ma̱a̱ri. Kɛ wä bakɛ peace agreement. Ɛn walɛ bi airline du bi ɛ tɛm. Kɛ wä bi ŋä luɔc guɔ̱ɔ̱rɛ dan mëë jian ɛ thi̱n kä cië ma̱a̱ri. No matter what. Cäŋ bɛ jiö ni ji̱ bɛ biɛ ji̱n ɛ wä läthni kä da̱a̱ zit bä mi te cië ma̱a̱ri thi̱n. Riek Machar will accept that. Ɛ dämɛ Riek Machar mä wel Riek Machar bɛ guarantee kä bɛ accepted. Riek Machar lukdɛ. Ɣän ma la jiö yɛ Riek Machar nyin kɛ go̱o̱r kɛ la̱r mɛ bum kɛn. Mä rap bi däm mi bi̱i̱ kɛ ɣöö ciɛ ŋu kä ciɛ ŋu kä ciɛ ŋu. Mana Riek Machar ciɛ bi luɔ̱ŋ. Mi bi̱i̱ kɛ ɣöö bi ba ki̱i̱n ni puɔ̱nydɛ Riek Machar ciɛ bi luɔ̱ŋ. Ɛ te bä la̱r yɛ mä la ɣöö ji̱n ɛ politic du mä politic mä nyun nyun. Wurɛ Riek Machar mä ya luɔ̱ŋ ɛ wur mi yal ɛ Taban Dɛŋ. Ca luɔ̱ŋ ɛ ti kɔn ya̱r diɛn, ti kɔn ya̱r wee yuɔr kɔn diɛn kä diɛn mi yal kɛ ɛ legacy of Taban Dɛŋ tämɛ. La wä raan wä pek ɛ nyɔc. Ni wi̱i̱ ɔ. Cɛnɛ mi ya tuɔɔk Pa̱a̱r Kol. Pa̱a̱r Kol kerɛ kɔk kɛ lɛ ni ɣöö ɛn Taban ɛn ɛ pel ɛ yɛ ŋu. Ca jiö ji̱n ba i̱ ka̱m position wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Cɛ wee nam kä mëë pel kɛ jɛ ŋu. So Riek Machar ram mi guic jɛ ni ɣöö ni ɛ kuath support ni jɛ. Ya, kuath support ni jɛ. Kä kuac jɛ support for so many reason. Mi ciɛ bi luäŋ kɛ jɛ. No matter what. I guarantee you ni Riek Machar kuath support ni jɛ kä kuac jɛ support for so many reason. Te ŋuan ɛlɔ̱ŋ kuac jɛ support kɛ jɛ. Mi yiëë jiɛn ɛ luk Nathɛr ɛmɛ. Nɛ duŋ Nathɛr ɛmɛ mi kua puɔ̱t ka̱ny kua wä gɔany kɛ jɛ. Cɛ na jiö yɛn dee bi luc yɛn ɛ puɔ̱c. Kä keth lɛr ɛmɛ nan yɛ puley. Ɛn wurɛ ruac yɛ puley ɛn keth nan. Ɛn keth nan mëë dan. Mëë ya nööŋ mëë wuɔ̱th nath. Tekɛ wi̱c cari. Kɛ kɔn cu ja̱ wan a la̱r kac kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱n mä nyiiri mi nan la̱r kɛ gar muɔɔr. Nyiiri ni mi la̱r kɛ gar muɔɔr ɛn ɣöö ji̱n guic jɛ ɛn ɣöö ciɛ go̱r ɛn ɣöö bia succeed kɛ jɛ. Wuɔ̱th nath dhɔr mi cɔal kɛ lɛr mëëdan. Ca kɛ nyuɔ̱ɔ̱th kä media. Kä case mëë ya rɛɛ sabani. Ciɛ ɣöö kɛ cop ni jɛ nhiam Kiir ɛn wur nan yɔal Riek Machar pɛlɛ. Ciɛ ɣöö kɛ cop ni jɛ nhiam Kiir. Kä mi kenɛ cop nhiam Kiir bä. Kiir tɛkɛ request ɛn ɣöö ɛn case mɛ mëë ya wä investigate. Ja nikä. Riek Machar gua̱a̱m bɛ däk ni naath ɛ. Thilɛ yɛ ŋi̱thdu, tɛ ŋi̱thdɛ. Kä tɛ ŋi̱th gar ɛmɔ pɛl, tɛ ŋi̱th gar ti nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ pɛl. Kɔn nɛn case nɛn ti kɔn wa investigate kɛn. Ɛn ɣöö ca wä cop kä Kiir. They know that bä Kiir bä will ignore it. Ɛ jɛn in kui̱ lɛ nɛn lat yɛ kɛ lat inan. Kɔ Riek Machar ram mä insan mä la ɣöö mä ŋäci mi nan la ɣöö ɛ lät in jɛ. Ɛ la ɣöö thil i̱ dispute rɛy tɛkädu. La lät in ɛ game dɔ̱ŋ. Ci lät in ɛ game nan ɛ pilan ɛ jiɛ ŋu ŋu jiɛ pilan. No, ci ɛn game lat ɛ Riek Machar. Kä jiɛ game lat ɛ Kiir Nyajiny bä. Ɛn cä lar ɣöö pilan ɛ jiɛ. So guic yɛn case nan yɛ wä rɛth ɛn Riek Machar. Kä case ti kɔn yɛ wä rɛth. Ma security. Kɔn ni ti kɔn wa ba Gat Machar, Puɔt Kaŋ, wur mi cɔal kɛ Mam Pal Dhuor, and then Gat Wec Pal, and then gaat kɔn diaal. Ɛn ni ti kɔn wee ba kɛ naŋ kä diɛɛr mi cɔal kɛ wee ba kɛ wee investigate. Ɛ security. What is the job of security? So ni dee secure kä South Sudan, ɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn ca security, ca ko, ca hiring kɛ kɛ, ɛn ɣöö ba wä secure gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal. Ɛn ɔ bä di rɔɔd question ɛ rɔɔdu. Security ca hiring kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä dhɔr yal ɛ South Sudan. Thiee rɔɔdu kä thiee ram mi dɔ̱ŋ ɛn ɣöö security ca hiring kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɛ lar ji̱n kiɛn ji̱ thiee rɔɔdu ji̱ ram mi nan ti kɛ lɔc security ca hiring kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä dhɔr yal ɛ South Sudan. Thiee ji̱ kä thiee rɔɔdu. Gaat da̱ŋ bädäk diaal. Bädäkdiɛn ɛ Riek Machar mɔ gua̱ndiɛn kä mɔ gua̱n lendiɛn. Kɛn nɛn security ca hiring under their name. Ɛn ɣöö ba wä investigate ni gat Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ la ɣöö mi mɔ trader. Gat Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ la ɣöö mi mɔ dir mi yɔal kɛ a petroleum minister. Gat Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ mɔ vice president. All this. Thiee rɔɔdu kä rɔɔdu. This is my question. Mi bi raise up ala ji̱n kä rɔɔdu. Cɛ ka̱m ji̱ nɔ kä leni ɛ la homework ɛ la ji̱n kä rɔɔdu. Otherwise kui̱ mi läri. Kä mi kui̱ mi läri jiön a Kiir ɛ bɛ win. Kiir kɛnɛ dir mi yɔal kɛ regime de cikɛ dee mɛ win kɛ case nan. I don't even see it. Thilɛ mi nɛɛni thi̱n. Mi ji̱ jiö am proud kä case nan in la wee thilɛ mi nɛɛni thi̱n. Mi cɛ, mi la wee mi cɛ analysis de mi yɛ la thi̱n. Thilɛ ilɛ thilɛ dia. Nɛy tin dee wä käp ɛ security dee la Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱diɛn. Mi ci rɔɔdu ku thiee rɔɔdu nɛy tin dee la wä käp dee tin dee ku käp. Dhɔr mi cɔal kɛ Junub kärɔ̱diɛn ɛ la wä tɔ nɛy te ɛ la wä la̱r kɛ dir mi cɔal kɛ ɛ ri kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kärɔ̱diɛn. Ask yourself, thiee rɔɔdu la ji̱n kärɔadu. So ji̱n kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mi nan kui̱ mi lɔtdɛ. Mi la wä jump from dier mi yɔl kɛ clan to clan. Ɛn kiɛ ji̱n dee na jiö kalarä, ɛ kalar ma la wä does not even jump from clan to clan. Ɛ jump from dier mi yɔl kɛ community Nuɔ̱ɔ̱rä, mi tɛk ram mi guic jɛ ni wä bɛ abuse. Tɛk ni dee la wä la cam a lɔcdiɛn ni wä ji̱n ɛŋu cɔr, ɛn bi dhɔl, dhɔl ji̱. Mark my word, mi ji̱ jiö dhɔl ɛ wur. Thil rɛydɛ thil ɛ kac ɛn kinyɛ ji̱n. Ca liak ni rɔɔdɛ, mi cä wur mi yɛ dhɔl, dhɔl ɛ jɛ for the rest of his life. Mark it kä läthni yɛ kä diɛr mi yɔal kɛ däptɛr rɔ. Mi kac jɛ, bɛ ruac nyɔɔth thi̱n run. Mi wee dhɔl ɛ ji̱. Dhɔl ɛ ji̱ ni kɛ rest of your life. Kä min dhɔl ni ji̱. Community mɛ. Thilɛ division mɛ go̱o̱rɛ. Community dan thilɛ division mɛ go̱o̱rɛ. Bi dhɔl kɛ jɛ. Community dan thilɛ division mɛ go̱o̱rɛ. Go̱o̱rɛ ni ɣöö kɔn. Banɛ kɛ highlight di nyin kɔn. Banɛ correct di nyin kɔn. Banɛ riɛkdan, banɛ guic ni ɣöö riɛkdan di. Mi kini ni wä thi̱n tɔ̱tɔ̱ rɛy tekädu. Ɣän kiɛn jiɛny la jiɛ ji̱ dhɔaarä ji̱n a cäŋ däär a bo̱r. Gua̱a̱ dhɔaarä na thi̱n. Gua̱a̱ ɛ kua̱c mëë tuɔɔk jɛn ɣöö bä wuni. Tɛ̈ la ɣöö tɔ̱ ri̱cdä kɛ liny kɛ ɣä kɛnɛ bä dhɔl. During ëë ben wur mi cɔal kɛ Riek Machar kɛ Taban Dɛŋ mëë ben kɛ dhɔr mi cɔal kɛ New York. Mëë gɛr kɛ nɛ yɛ wur mi cɔal kɛ James. Mɔ kuäär Unity State. Mi cɔal kɛ James Mun Nyaŋ. Mëë gɛr naath jɛn wiar ba yɛ dhɔl naath thi̱n. Taban Dɛŋ nɛy rɛy a thor kɛɛl kɛ. Tha̱a̱ kɛ kä märä. I will never even decide. Kä thilɛ emotion mi juɔc mi decide ni wä kɔn Taban Dɛŋ ɛ ba kɔ thur kɔn jɛ. Ɣän rɛy tëkädä a yɛ jiö ɣän cä la guɔl liakä. Lia̱a̱ mɛ woyɛ rɛydu. Taban Dɛŋ mi yiëë wä jiɛ video ëë ben wur mi cɔal kɛ Riek Machar mëë bɛ kä United States. Ba wä lor kä New York, New York. Yɔc ɣän wur mɛ. Yɔc ɣän. Kä mëë yɔc jɛ ɛn diɛr mi yɔal kɛ sɛp ci Riek Machar bä tɛ tɛr ɣädä. Tɛkɛ gat jur mä la ɣöö la jiɛn. Bi rɔɔd nyɔn ɛ luny, bi jiɛn, bi rɔɔd nyɔn ɛ luny. Tɛkɛ wun ta̱thi̱n mä go̱o̱r ni jɛn ɣöö dee picture kiɛn dee play tëë yadiɛn ku la security. Ɛ ram ëë wec ɛ wec jiök gat ram ɛ guɛc jɛ. Ram ɛmɛ la jiɛn. Kä ci raan dɛ min kuëër ɛ wä lorä jɛ cɛ yɛ nööŋɛ. Until the end. Ciɛ bä pɛn dee te rek gan tëë kɔn ëë yäkɛ jiök ram ɛ guɛc ɛ ta̱rɛ. That's me. Mä thilɛ kac. Ŋa tëë kɔn ëë jiök ram ɛ guɛc ɛ ta̱rɛ. Mëë yɛ wä guic yɛn ɣöö jɛn ya wä käp gat duɔ̱ɔ̱r ëë kɔn ëë lät kä security. Kä New York, New York kä airport. Cuɛ lia̱a̱ yiëë kɛ wä lony. Kä mëë jäl kɛ jɛ bä. Ɛn ɛ yira̱a̱p kä ɣöö kɔn gan wä rëë kɔn ëë wakɔ Gat Machar wa jɛn thilɛ mɛ jäl kɛ jɛ. Jäl ɛn ɛ kɛ tërɛ ni tërɛ ɛn ɣöö yira̱a̱p mä ya ɛn ɣöö yira̱a̱p i̱. Bɛ yira̱a̱p bɛ lan ni nhiamdun. Ɛ yɔw mä wiaa ɛ duɔl kɛ jɛ. Mä cia bi pay attention kɛ jɛ. Ɣän dee la̱r yɛn ɛ yɛn ɔ. Gua̱th ɛ wa̱a̱ wun te ŋuan wa̱a̱ wä cany thi̱n. Taban Dɛŋ ka̱ kɔ thur kɛɛl kɔn ɛ yɛ. Hotel tëë na, tëë ni na thi̱n kä New York, New York. Thurɛ dee jiɛ bi jiɛ kɛɛl ɛ Taban Dɛŋ. Kä mi yiëë bi jiɛ Taban Dɛŋ, ɛn Taban Dɛŋ. Ɛ ram a la ɣöö kui̱ mi lärä. Ni kä dee wan ëë mëë kä Yi̱tiŋ. Ɛn dier mi yal kɛ bɛl. La kualɛ gääni kɛn ɛ köri. This is whereby ɛ yuɔ Taban yuɔ cany thi̱n. Yi̱tiŋ ɛ wa̱a̱dɛ. Ɛn dier ni yal ɛ köri tëë kɔn ɛ la tekä Yi̱tiŋ. La dier kɛ kɛ cual i̱ mac tamni. Ɛn instead ni ɣöö dee lɛ wänä cap bɛ la ɣöö dee kä jiö yɛn ɛ cual i̱ wiaa muɔcɛ kɛ kɛ liet. Ɛ bakɛ bɛ gäk ni ɛ kur. Mac tamni yɛn kɛ ni kɔn la dier kɛ ni dier mi jɔl kɛ ŋu. Ɛ jɛn this is whereby yɛ kuac step kuac ɛ kuany thi̱n ni ɣöö. Ɣän mä ta̱a̱ tekä. There is a human tɛ la ɣöö ci dee gui̱i̱r rɛy tekä du la ɣöö tɔ naath. Kä cu Kuoth cieŋ protect a puc rɛy tekä. Cuɔ jiɛn, cuɔ yɛ luny wa kɔnan, wi̱i̱ yiër wa kɔnan. Mëë ca guic ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mɛ cɔal kɛ Jɔ̱ɔ̱n Nuur mɛ la gɛr mɛ ji̱ röth rɛ mɛ te thi̱n. Yɛ kɔ yɔr thi̱n kɔn tëë kɔn ëë diaal ëë yakɔ pi̱w yakɔ kɛ luɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba kɛ jäl. Cuɔkɛ com ni kä Nasir. Nasir mɛ la jiö yiëë yɛn ɛ potential nanɛ. Wuni tɛkɛ yiëë ɛn dhɔr in cɔal kɛ Nasir. Cä liak ni yɛ kä thil ram mi liak ni yɛ thi̱n. Nasir ɛn gua̱a̱th ëë ben gaat diaal bɛ kɛ bɛ rescue mëë jiɛn a kä Yi̱tiŋ. Ti ya ja̱l luäŋ kɛ ti kɔn tɔ̱ a yiani. Mi yi tëk wi̱i̱ wä tëk dhɔr in cɔal kɛ Nasir. Tëk kä Mandɛɛŋ, tëk kä mi yɔl ɛ Pa̱a̱n Anyaŋ, wi̱i̱ wä tëk kä Tɔ̱r Juɔ̱ɔ̱c, ɛ wänä kä Tɔ̱r Kɛy, ɛ bi wänä kä Tɔ̱r Bar. Ko̱mä ya ji̱ ɛ di̱t nuɔ̱ɔ̱rä mɛ te wanɔ. Kä guiy ji̱ la ɣöö thilɛ mɛ caami bɛ ji̱ naŋ ɛ thɔ̱ŋɔ. Mëë cupɛ gaat ni kɛ ɛn gua̱th in te diaal lɔ. Cupkɛ kɛ ɣöö di̱t nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn i̱ tekä Nasir. They did their job. Ca la diɛn ya la rɛ kɛn. Ɛn mi jiɔ yɛ Nasir ɛn walɛ. Ɛ mi tɛkɛ wur jäŋ mi cuɛ rɔɔdɛ thi̱n. Cuɛ rɔɔdɛ thi̱n is our foundation. Riek Machar ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bɛ na naŋ ɛ bɛ raan ɛ bɛ no̱o̱ŋ man kɛnɛ gua̱n. Tuɔɔk ɛ kä Nasir. Ɛn ɣöö bɛ UN ɛ bɛ cɔl. Tuɔɔk ɛ kä Nasir. Ɛn ɣöö ba ŋa̱c ɛ wäl ɛn ɣöö ram mi dee UN dee rɛ cɔl ɛn ɣöö bɛ nɛy rɛ kɔŋ bɛ kɛ rescue. Tuɔɔk ɛ kä Nasir. Nɛ bä ti wä ca mɛ la ɣöö tɛkɛ nɛy lar kɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n ɛ Riek Machar ca dee wä recognize kä bä ti wä. Gat bä ti wä tëë kɔn tëë ji̱ jiɛn wä kɛ tër ŋa̱ni loc kɛ bä ti wä tër ŋa. Nɛ ram mi na la ruac kä ɣöö cä ɛ Riek Machar ma cieŋ yɛ wä bä ti walɛ. Ɛ dee lɛ rɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ Riek Machar ɛ ram mi kui̱ history dɛ. Mi kui̱ history Riek Machar. I guess bi ruac yɛ Riek Machar mi yɛ wee mi yɛ cop ɛ bä ti wä dee lɛ rɛ duɔ̱ɔ̱r. Riek Machar ram mi ku gat bä ti wä kuɛ kɛ lɛ rescue dhɔr mi cɔal kɛ Nasir ɛ jɛn. Bä län ɛ guul in kɛ muɔl in kɛ wacdu mi ci gat bä tiɛw yɛ kɛ rescue dhɔr in cɔal kɛ Nasir. Cɛ kɛ luɔ̱c manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn. Kɔn mi la ruac kɔn kɛ kacɛ. Ɛn ram mi la ruac kɛ kac mi kui̱ history. Ɛ jɛ ram mi na la canyɛ. Ɛn la nhɔaŋ ram mi la ŋäc thuɔ̱k. Kä Riek Machar never even, never even violate right dɛ mëëdan ɛ jiäk ɛn jɛ ɛn ɣöö gaat tin te kä bä tiw kä te manikiɛn kä te kä bä tiw kɛ gua̱nikiɛn. Ɛ wee wä no̱o̱ni rɛy buli. Ɛ wee yia̱a̱ni nyuɔ̱ŋ. Thilɛ ram, thilɛ gat mi yɛ ba̱ny piny ɛ Riek Machar. Gat mi ya ba̱ny piny ɛ Riek Machar mi dee lar ba Riek Machar ba wä lo̱c jɛ kä bä tiw walɛ. Kac jɛ gat gua̱a̱r ku preach ni diɛɛr mi yual kɛ hatred mi kui̱ luɔtdɛ. Tɛ gat ti cum ni kä manikiɛn kä jiɛn kɛ under the name of wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Kä wä bɛ kɛ luɔ̱c manikiɛn ɛ gua̱nikiɛn kɛ gaat kɛ orphan ni. Riek Machar yɛ decide ni wä ya dee naŋ ɣän dee yɛ. Riek Machar ma jabian kɛ nɛy ti kɔn in dee naŋ ɣän dee yɛ. Ɛŋu luɔ̱c ɛ gaat, ɛŋu luɔ̱c ɛ gaat manikiɛn ɛ gua̱nikiɛn ɔ? Dee ku thiec Riek Machar mi guic jɛ la ɣöö ɛ wur mi la go̱r ni jɛ ni ɣöö la go̱r ni ɣöö ba gaŋ. Ɛŋu luc ɛ gaat kɛn, ɛŋu luc ɛ gaat ti nyin tieen ni luc kä manikiɛn ɛ gua̱nikiɛn ɔ? Mi guic jɛ Riek Machar ɛ go̱r ɛ ɣöö bi ɛ gaŋ. Riek Machar mi go̱o̱r ɣöö bi ɛ gaŋ. Ɛŋu luc ɛ gaat ti kɔn in guic ɛn ɣöö cikɛ ca dee gaŋ ni Riek Machar. Ta̱a̱ kɛn dec. Mi dee rɔɔdɛ declare jɛ la Riek Machar. Ɛŋu luc ɛ gaat ti nyin tiɛni? Ɛŋu luc ɛ kɛ manikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn ɔ? Riek Machar nan mi guic jɛ la ɣöö tekɛ la̱a̱c mi dɔ̱ŋ mi kuɛ protect kɛ wec mi dɔ̱ŋ. Ŋäcni jɛ ɣöö Riek Machar vision dɛ ɛ vision mi dɔ̱ŋ. Riek Machar dier mi yal kɛ gueydɛ ɛ guey mi dɔ̱ŋ. Ram mi lar jɛ bi ɛ protect ɛ ram mi ci rɔɔdɛ promise kɛ gɔy Riek Machar. Thilɛ mɛ ya ka̱m jɛ Riek Machar. Mi nɛn ram mi ci rɔɔdɛ promise ɛn walɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ram mi ci rɔɔdɛ promise kɛ gɔy ti kɔn yɛn nɛn kɛ Riek Machar. Riek Machar mëë lu, mëë ɛn gat tëë kɔn ɛ thol kɛ wur mi yal kɛ Gäräŋ. Ɛŋu luc kɛ cie mani mɔ? Riek Machar ma ram mi jɛ biɛn. Ma wur mi der ku cɔl ɛ puc ɛn ɣöö ɛ wur mi thil lɔc. Ɛŋu luc ɛ gat, ɛŋu luc kɛ cie mani mɔ? Ŋuan der kɛ yu jakä ɣöö bɛ train. Ba protect kɛ kɛn. Riek Machar yiëë cɔl riey nhial dhɔr in cɔal kɛ Nasir. Cuɔ kɛ register ɛn gat diaal tëë go̱o̱rkɛ ɣöö ba luɔc cie manikiɛn. La jiö nath bia investigate. Cuɔ gɔ̱a̱r piny kɛn diaal. Ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö muɔɔr ɛ jɛn ɛ wi̱ni. Guur jɛn ɛ wi̱ni. Ɛ airport in diɛn ni mi na bi wä nyuur thi̱n. Hel ciɛ la̱r ni yien ɔ. Mi bi Riek Machar bi ɛ cä la̱ny ɛ walɛ ciɛ la̱r ji̱n. No. You ciɛ bi la̱r, bi la̱r ni ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ na̱kɛ. Kä Riek Machar mi tɛk kɛ ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ nä ma gaat nuɔ̱ɔ̱ri tëë kɔn ɛ yi jiɛɛn kä dhɔr in cɔal kɛ i̱ yi teŋ. Te tɔ̱ ji̱ Amɛri ma ni derɛ yop ɛ ŋi̱i̱ni kɛ dee yop ɛ nä. Ala kala wuni yɛn car ram a ŋäc history Riek Machar. Wurɛ ŋäcni history Riek Machar ɛn gɔaa. Kä ni nan in wuri nan thil ma biɛ jiɛ. Ɛ jɛn ɣöö history dɛ ɛ clean. Riek Machar thilɛ talimat. Mi la cɔal kɛ talimat thilɛ jɛ. Ko̱n talimat mä yɛ i̱ rɛk a wu bɛ wä te ji̱. Ko jɛn tɛkɛ rut kɛɛl mɔ bä ka̱m yɛ. Bä bia ŋa̱cnä kä ram mi bo̱r. Ɛ ram mi bo̱r guɔ̱ɔ̱r läri mi nan ti thi̱n. Ɛ ji̱n mi ca i̱ yum led ɛ supervisor ru. Kä tɛkɛ manager. Mi yi wä kä manager. Ɛ manager cɛ bi wä jiön jiɛ i̱ ji̱n wër kä palan. La jiö jiɛ ni nan ca la̱r ji̱. Ɛ ni nan ni la wä mi ci bä la̱r bɛ wä la̱r supervisor ru. Liŋɛ nɛ gɔaa jɛ coth ni ji̱ duda. Ɛ ganun mi la̱r kɛ ram mi nan ŋäc ganun nɔ. Kɔ yɛ bi jiön ji̱ supervisor bä wä gua̱c kɛ jɛ. Mi nan ni la wä mi ca la̱r lät ɛ nɛy dee kuɛ mi la̱r ɛ kɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi yiëë ji̱ kɛ wa̱i̱ in buur mi yiëë wä kɔc jay ni manager kä te supervisor tɛ thi̱n. And then mi yiëë wä ruac kɛ supervisor bɛ ji̱ jiök bɛ wä, mi yiëë wä ruac kɛ manager bɛ ji̱ jiök bɛ wä ruac kɛ supervisor. Mana ruacdu yɛ liŋ mi karɛ liŋ ɛ supervisor bɛ wä ruac kɛ jɛ. Ɛn wä bɛ wä ruac kɛ jɛ bä cieŋ jɛn ɛm ba wä la̱t ɛ ji̱ supervisor. Kɔ jɛn cɛ liŋ ɛn ɔ bee ji̱n kä mɔ. Mana ji̱n ɛn supervisor ruac ji̱ kɛ jɛ. Kä cɛ case du cɛ jɛ liŋ. Ɣän wä ɛn supervisor bä ku ruac kɛ jɛ ɛn wä ruac ji̱ lar cɛ liŋ. So ɛn case nan in la lar kɛ yɛ plan leny na kɛ ŋu. Ɛn case nan wä yɛ ŋi̱thdu kä la bi ram a la wä. A ji̱n ni ci low a ji̱ kä ŋa̱c. Case nan la wa ɣän ŋak a leny a ŋu. Wä cɛ ni ŋi̱thdu. Leny kɛ ji̱ ŋak. Ɛ wä ki̱ni liŋ ni ganun. Ɛn ɛ liŋ jɛ ɣä bɛ teni kɛ dir mi yɔal kɛ ca wi̱c kɛ dir mi yɔal kɛ wukil. Kɛ wukil arif kɛ talim jiec. Ca kuɛn yiëë la di̱n tämɛ yiëë la ŋuan. Mana kɛn diaal ɛ responsibility ni kiɛn kɛ göl. Mi yi wä kä adhɛr masat. So mi yikä jiɛ ɛn label tɔ̱tɔ̱ kɛ label tɔ göl. But kä regulation. Kä regulation. Mi cɛ ram mi nani la ɣöö mi la ɣöö mi nani ci complain dɛ yɛ raise kä ji̱. Mi cɛ wä raise to somebody is higher than la ɣöö teni jɛ nhiam kä ji̱. Bɛ wä kɔn ŋa̱c yɛn ɣöö ji̱n yi ruac kɛ plan. Biɛ jiö nam. And then bɛ yi wä jiö okay. Cä keth yɛ liŋ. Ɛn jɛn plan inan yi ruac kɛ yɛ nhiam bɛ wä cɔl. Bɛ jiö plan cɛ ruac kɛ ji̱ kä keth mi yɛ lar cɛ lar jɛn jɛn. Ɛ jɛn wɛr ba in la wac wä käp. Ɛ ram mi tekä ganun kɛ cɛ jɛn ɛ min ni kɛ ka̱pä kɛn lɔk kɔn li kɔn ya no̱o̱ŋ ɛ Kiir. Ɛ ba Riek Machar ba wä yum led ɛ kɛn. Cɛ kɛ wä käp under the law. Kä wä nɛn kɔn ya dee luk kɛn. Kiir doesn't even have a right ɛn ɣöö ɛ jɛn ɛ dee wur mi yɔal ɛ Riek Machar ɛ dee luk. Ɛ parliament ɛn mi yi wä vote kɛ ɣöö Riek Machar tɛ riɛk mi yɛ la̱t. Ɛ jɛn guɛr ba in dee recognition dee kut wä naŋ ɛ Kiir. Ɛn parliament mi yɛ guɛn. Ɛ la ɣöö ŋuan ni ya lar ɛn ɣöö Riek Machar thilɛ duer mi yɛ la̱t. Mana ɛn Kiir thilɛ luaŋ dhɔr in cual kɛ Junub. So ɛn ɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ŋi̱i̱c rɔ dan kɛ lo̱w. Ɛn la jiɔ yɛ wur in yɔal ɛ Michael Gai wuni mi kuay respect. Is the law. Ɛmɛ ya approve ɛ lo̱w ɛn ɣöö jɛn ɛ kuɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɛ ca approve ɛ nuɔ̱ɔ̱rä ɛn bä nuɔ̱ɔ̱ri bä kɛ lät ɛ kɛ. Mä kuɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuɛ yum let bä. Ɛn kiɛn jieny bä exit. Kɔ exit dee easy, ɛ very easy. Exit dee mä la wä la thilɛ violent mä la la̱rä. La kua puɔ̱ny ni ji̱ piŋkɛrɛ ni wä bi jiö mi läri cɛ gɔaa. Mi wi̱i̱ ɛ wä kɛ yɛ violent is gonna be up to you. Dier mi yɔl ɛ exit dee ɛ very easy lɔŋ kä life, kä human life. Kä mi nɛn yɛ Michael nan mɔ la kuacɛ support ni kä day one up to now. Ɛ wur mɔ la ŋäc yɛ ni ɣöö ɛn ti lärɛ kä lärɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä. Ɛ example ni kap ni yɛ ɛn kiɛ jieny. Thilɛ rum mi dɔ̱ŋ mi dee criticize kɛ jɛ rɛy dhin ɣöö jɛn ɛ kuäär nuɔ̱ɔ̱rä mi wee guɔ̱ɔ̱r ɣöö lärɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä ɣöö gar mi wi̱i̱ guɛl kɛ jɛ. Bɛ jiök gar gua̱a̱r go̱o̱ri duɔ̱p mi nan bi wee ji̱. So example tɔ̱ mi la̱rä kä yɛ kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä wun nan cɔal kɛ Riek Machar. Ram mi ba torture nhiamdɛ ɛ ram mi ci exit kä jɛ. Kä mi ci exit kä Riek Machar, Riek Machar cɛ thil cieny kɛ luɔɔkdu. Ɛmɛ ca proven kinyɛ jieny mi thil Riek Machar. Thilɛ claim kä ji̱. It open. Kuɛ witness. Guiy yɛn ɛn gɔaa, guiy yɛn ɛn gɔaa Riek Machar. Ɛ Riek Machar mi exit kä jɛ thilɛ claim kä ji̱ anymore. Kɔm mi ji̱ rɔɔd jiɛl a tur wal. Mana kala bɛ iku guiy ta̱a̱du mi nani bi mi la guiy yɛ kä gaat kɔn. Ɛ puɔ̱ny mi bä ka̱m ji̱ nɛ gɔaa nɔ bi liŋ kä wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Riek Machar mi ji̱ rɔɔd jiɛl a wä ci guiy li ji̱n. Mana bɛ i̱ pal wä ɛn guiy lu ku ta̱a̱rɛ kuɛ wä jiɛ ji̱n. Cɛ wä pɛn ɛ gaat kɔn ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Take it, this word from me. Ɛn ɣöö Riek Machar cɛ la go̱r ni ɣöö bɛ guɔ̱ɔ̱rä ji̱. La guiy ni ji̱n ɣöö, okay, jɛn bɛ wä ɣän i̱ di̱k ɛ ji̱. Gɔɔydɛ kɛnɛ jiäätdɛ. Kɔn Riek Machar mi yiëë jiäätdɛ kä nɛy tëë kɔn ëë tëë jäl kɛɛl kɛ jɛ. Nɛy tëë kɔn ëë a sanction. Ɛ ram kɛɛl mɛ la ɣöö ɛn ɣöö bɛ kɛ depend kä sanction. Ɛ jɛn. Naŋ kɛn tɔ kä ganuni nan bi ŋa̱c kä wur mi yal Riek Machar. Nɛy gaat diaal ëë kɔn ëë a sanction. Ëë ya ti jiɛ ya kä la̱rä kɛn. Table kɛn lidɛ tɛ te rärɛ. Reply kɛn lidɛ tɛ te rärɛ. But mi exit kä jɛ bi wä toor kɛ tooru. Riek Machar ɛ ram mi guurä lëw, ɛ ram mi guurä ganun. Kä ganun mi ciɛ violate. La wi̱i̱ wä ŋa̱c ɛn ɣöö jiääk kɛ gɔaa ɣɛɛ di. Ŋäcni regulation kä ram mi nan ŋäc rule. Ca kɔn bi̱n ji̱n ɣöö ji̱n puɔl ɣöö Riek Machar. Ɣän kä my side in guɔ̱ɔ̱r Riek Machar kɛ jɛ. I never even convince anybody ni ɣöö bi Riek Machar bi ɛ guɔ̱ɔ̱r. But ɣän kua̱ci convince ni ɣöö make sure that ni ɣöö ŋäcni mi läti. Mi läti ma läti ni nuɔ̱ɔ̱ri kä. Cu ja bi ti kä zin nuɔ̱ɔ̱ri ni kɔ. Ɛ ganun ma lat ji̱ nɔ. Ma läti ni nuɔ̱ɔ̱ri kä cu ja bi te kä zin nuɔ̱ɔ̱ri kɔ. Nɛ Riek Machar cu ja bi te kä zin tu. Mi bi ɛ condemn. Läni jɛ ba ji̱ ŋa̱c mënɛ nɛ kɔn guɔ̱ɔ̱r Riek Machar ni läti ni nuɔ̱ɔ̱ri kä. Ba ji̱ secure kɛn. Mi tɛ gua̱a̱th mi wiaa thi̱n yɛn nɛɛku. Ba ji̱ jiök gua̱a̱th ɛmɛ cu ja bia wee jɛ. Ba ji̱ jiök gua̱a̱th ɛmɛ wee gɔaa ni jɛn. Ba ji̱ jiök gua̱a̱th ɛmɛ wee go̱r raat dee dee nɛ. Bia kulɛ wee jɛ. A jɛn ganun la ka̱m ji̱ nɔ. Riek Machar, I promise myself ni bä Riek Machar bɛ guɔ̱ɔ̱r. Thilɛ ram mi ku kɔn bi̱i̱nä. Kä Riek Machar mëë lar ni jɛ ni bä jal kɔrɛ. Riek Machar thilɛ thok duël gɔɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi cɛ general lɛ cɛ mëë jiök wä näk thok duël ɛnɛ. Kɛn kɛl mi bi ŋa̱c kɔɔr Riek Machar ɛnɔ. Thok duël an kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Thok duël bi liŋ ɛ ca ci Riek Machar yɛ lar ɛ cä ɛ wanɛ thok duël ɛnɛ wä näk ɔ. Riek Machar legacy dɛ. Gɔaa gɛn ɛ kɛ ɣöö mi nhɔk i̱ ti kɔn ɛ lärɛ bi ja̱l kɛɛl ɛ jɛ. Mi cä ni yɛ kɛ bä ɛn ɛmɔ is up to you. Ɛn gɔny ni ɛ bä kä ɛn ɛ mi ni bä. Ɛn ɛmɔ guiy jɛ thilɛ gua̱a̱m bi luäŋ thi̱n. Ɛn yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la da̱k kɛ community nuɔ̱ɔ̱rä. Riɛk dee yɛn ni kɔn la da̱k community nuɔ̱ɔ̱rä. Community nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ a ya proof ɛn ɣöö jälɛ kɛɛl. Cɛ a proof ɛn ɣöö jälɛ kɛɛl. Kɔ tɛ kɛɛl ma cä a proof kɛ jɛnä. A ji̱n sometime ma la ɣöö ci puɔ̱thku la ɣöö cikɛ dhia̱a̱c. Ciɛ kui̱ mini ɣöö dir ci wä dhia̱a̱c mini ŋi̱dhun ɣöö dir rɔɔd control di. Bi Riek Machar bi ɔ ben. Ɛn tɔ̱tɔ̱ la wɛɛkɛ wä nööm in ɣöö ŋi̱th du jɛn tɛkɛ mä ci tɛkɛ mä te mistake ɛn thi̱n. Ci ta̱a̱ na nɛn ni diɛn nan cual kɛ ma jiäŋ kany. In yikɛ thɔɔt mi ni jiöm kɛ. Ɛn diet inan lätdɛ kɛ ɣöö tɛmɛ dee jiäkä jɛ. Kä dee guɔ̱ɔ̱r cäŋ yi̱i̱ ku thɔɔt in jiöm ŋäti kɔn jɛn dee guɔ̱ɔ̱r jɛn. Ɛ kua guɔ̱ɔ̱r ɣöö latdɛ ni thuɔ̱k kɛ kua guɔ̱ɔ̱r ɣöö latdɛ ni kac. Kɔn diet inan tɛ kɛl kɛn kɛl yɛ cany kä jɛ. Mini ɣöö mi wac ɣöö cop bä cop ni puɔ̱nydɛ. A rɔn ben giɛp dɛm ɛn ɣöö yɛ bi lam mi cäŋ däär kɛ wä däär. Kuoth ëë cak kɔn ɛ göl. Ɛ la lar yɛ Kuoth ëë cak ɣä mëë bi ŋä nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi ŋä ka̱m maar kɛnɛ gua̱a̱r. Ciɛ Kuoth mɛ la ɣöö bi luäŋ ɛn ɣöö bi lam. Nɛn diet inan yi̱i̱ ɛ thɔɔt mini jiöm kɛ. Kä no̱ŋ ɛ division mi duun di̱i̱t mä la ɣöö wɛ wur mi cɔal kɛ Pa̱a̱r Kol. Mä Pa̱a̱r Kol inan. Mä yɛ jiö no̱ŋ ɛ Riek Machar nhial. Ŋurɛ derɛ gaa. Kɔn nuɔnan ɛ nuɔnan yɛ ca ni rɛny ɛ baŋ ɛ nuɔnan la cɔal ɛ guɔ rɛny ɛ. Nɛ Pa̱a̱r Kol mä yɛ jiö jɛn no̱ŋ ɛ Riek Machar nhial derɛ gaa ɛn gua̱n di̱t nan. Kɔn nuɔnan yɛ cɛ rɛny ni rɛny car baŋ. Ɛ la wä thilɛ gat mä bɛ nööŋ bä mä bɛ kulɛ nööŋ mä mɔ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mä ba kulɛ lar yɛ nööŋ ɛ tɛk mä yɛ lär jɛ. Ɛ nuɔnan ɛ gua̱n rɛny ɛ baŋ. Bɛ rɔ yɛ car dee yɛ nac kɛ ciöt wur mä cɔal kɛ Riek Machar. Riek Machar nɛ gat wec ɛ wi̱i̱ support ma jiääk kui̱ jɛ nu no̱ŋ Riek Machar. Mëë a ta̱ŋ yot thi̱n Riek Machar ɛn tämɛ ɛn gua̱ndan jaani kɛ ɛn tämɛ. Kɛ gat gul in jaani. Riek Machar mɛ bia ila kuɛ challenge dee yɛ nac. Ɛ ram ɛ no̱o̱ŋ na nhial. Kä no̱o̱ŋ ɛ ji̱ nhial kɛ ɣöö bi wec bi ɛ lär kɛ. Yɛ no̱o̱ŋ ji̱ nhial ɛn ɣöö bi Riek Machar bi ɛ lär kɛ. Nɛn ji̱n ma jiäŋ kany inan la ruac dee yɛ nac kä tɛn ɛ dee diɛl ji̱n ɛ guur kɛn. Ɛ kua guɔ̱r ɛ jiöm kuti kɔn i̱ thɔɔt kɛ guɔ̱r kɛn ruac in lɔdi. Kɔn ni nan in yi̱i̱ kɛ wä thɔɔt mi ni jiömku la ŋäcni yɛ tɛmɛ la cɔal kɛ ma thɔn gany. Ŋa̱c kɔ jɛ kɔn gat dämuɔr ikun kɔn ɣän la bä dee cɔl la bä gat dämuɔr. La bä gat dämuɔr. Nä mɛ cɔal kɛ ma thɔn gany ɛn ni kulɛ wä thɔɔt kɛ jiömdu mɛ kuël ɛ ba thɔn gany kɛ ŋuni ɣän cakɛ ŋäc bä. Kɛ bä cop ni ti̱i̱du gual in, to be honest. I don't give a damn ɛn ɣöö tɛkɛ te bi lam wala whatever. Nɛn inan ja jiömku bi thɔɔt ɛn ɛ ya nɛn ɛn ɣöö jiömdu tɛ wi̱ni kɛn ɣöö giëëdu tɛ wi̱ni. Hil ɛ kui̱ ŋɔaani kä ji̱ kɛ ɛn jɛn ta̱a̱k inan yɛ cak ni ji̱. Ram mi yi thuɔ̱k cɛ dee mɛ la̱r rɛy tekädɛ. Cɛ moc ni ji̱ kɛ rɛɛc mi duun ti̱i̱t inɛ la ɣöö mi guändit mi wi̱i̱ ɛ kui̱n ɛ luɔt. Bä kɛ jakä ɣöö bä kɛ aar riŋ ɛn bidio ni ku. Bä cop ni puɔ̱nydu ɛn la jiɔ ji̱ mi la bi guän päl thäpä kä. I don't give a damn. Nɛ Kuoth ɛ cak naan tämɛ naan ɛ nhiamdɛ ɛ mi cɔl ɛ cɛy-tan. Ɛn I don't give a damn kä my life. Kuoth ɛ cak naan walɛ thilɛ mi dee cɔl ɛ cɛy-tan mi näk naan kä pälɛ naan näk kä cɛy-tan. Ci dee kulɛ human being mi lar jɛ tɛr yɛm yɛ ma jiäŋ kany mi wi̱c ɛ wä dui̱r ji̱th ɛn ti kɔn la lat di. Rɔɔnɛ mɛ bä ku cop ni puɔ̱nydu. Mi tɛkɛ mi bi yɔɔr. Mana caŋ ɛn caŋ a däk ɛ game human mi te ciöt arɛw. Ci promise bä cop ni puɔ̱nydu. Päl mëëdan ëë la ɣöö la wi̱i̱ kɛ wä cop mini nyier tä dee lɛ cop ni gat dämuɔri la wi̱i̱ kɛ wä cop mini nyier dap ji̱n. Kän inan yardun jiäk la ɣöö lamɛ kɛ mini nyier. Cia guic ɛn ɣöö kɛn kɛ vulnerable i̱ bä cop ni puɔ̱nydu kɛ jɛ. Ɛn ti kɔn intimidation ɛn ti la la̱t ɛ gat nyiet. La mi nyan lämä ken kuɔn jiäk thi̱n yiëë da̱r kä yɛn inan. Ciɛ da̱r kä yɛn in ma jiäk ciɛ da̱r kä yɛ yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Jiö nyal i̱ yibi dap. Ciɛ ɣöö mä tɛm mä ken cam jɔɔdɛ. Ɛn da̱r inan mä kɛrɛ du rial kä thi̱n ɛn gɔaa bä com ni pua̱nynikun. Ma jiäk bä cu puɔ̱nydu at this time. Kä min bi cop ɛ puɔ̱nydu in pa̱r kul inan ram ɛ no̱o̱ŋ yɛ nhial no̱o̱ŋ ɛ riek, no̱o̱ŋ ɛ riek ma cɛ nhial. Cɛ ben nhial ɛ la ambassador baŋ. Ɛ wur ma la wä no̱o̱ŋ kɛ riek ma cɛ nhial. Mi a taŋ ni pal thi̱n riek ma cɛ rɛm walɛ guic ɛ in pa̱r kul bɛ wäni. Guic gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. Kömi taŋdu mi a pal thi̱n riek ma cär thilɛ gua̱a̱m wi̱i̱ thi̱n. Ɛn ni wi̱i̱ kɛ Taban Dɛŋ dee ya nac. Ɛ ɣöö ma ya taŋ ni ma ya pal thi̱n riek ma cär. Riek ma cär nan ma ɛn dir mi yal kɛ cuit ma yɛ pal ji̱. Ŋäcni jɛ ni ɣöö bi wi̱i̱ kä bi rɔɔd nyɔɔn kɛ wi̱i̱ kä bi lo̱cnɛ wi̱i̱ kä. Ŋuɔ̱t ɛ nyän ɛ ji̱. A jɛ la̱t ji̱n ɛn gɔaa, jɛ cuɔth ni ji̱ dun ɛn gɔaa. Ma jiäŋ gany. Ɛn ɛ kulɛ te ji̱ wi̱i̱ kä mɛ ɣöö thil ɛ wi̱i̱ riek ma cär nan. Ji̱n ji̱ a thiëëk ni ji̱n kɛ diɛr mi yɔal kɛ riöpdɛ. Kɔmɛ thiëëk riöpdɛ ji̱n ɛ lɛ wi̱i̱ ni ji̱n. Nɛn dee turi nɛn la wä kulɛ thiëëk kɛ riöp riek ma cär ɛn walɛ yi wi̱i̱ ni jɛn kɛ wi̱i̱ ɛn wi̱i̱ ji̱ ma jiäŋ. Ɣɔ̱n ni jɛ. Ji̱n thilɛ mɛ ɣɔ̱n ni jɛ, thilɛ mɛ ku ɣɔ̱n ni jɛ. Ɛn ɛn dee tur ɣɔ̱n ni duɔ̱ɔ̱r. A jɛ ram ɛ ka̱m kɛ governor chief ɛ riek ma cär ɛn ɣöö tɛkɛ governor chief mɛ ba cɔl ɛn dee tur ɛ governor. Riek ma cär la lär yɛ ŋɔ. Kä cia lapɛ ŋa̱a̱ni yɛn. Bä diɛl kɛ yɛn ɛ kɔn in la ɣöö jɛ raan ɛ la ɣöö ci rɔɔdɛ luäŋ kä rɔaadɛ mä ya ku läri duɔ̱ɔ̱r riek ma cär. Cɛ ku thɔl ca ku go̱r in ɣöö riek ma cär bɛ woc. Bɛ riek ma cär bä challenge. Riek ma cär nan ciɛ bi challenge kɛ ɣöö yɛ i̱ woc. Kuɛ challenge kɛ duun mi wi̱i̱ go̱r ala ji̱n. Riek ma cär bä jiɛ bi support kɛ ɣöö bi abuse. Naŋ kɛɛrɛ wä tɔ̱rɛ i̱ tekädu. Riek ma cär cɛ i̱ mi moc duɔ̱ɔ̱r kä ma yɛ i̱ woc thi̱n bi wä challenge ni jɛ. Kä jiɛ bi challenge kɛ ɣöö bi abuse ni jɛ. Topic du göl ji̱n ma jiäk. Mi nan gör kɛn ɣöö nyin a dee kat cɔt ci nɛn la ɣöö ŋämi thokdu. Thok ma la ɣöö jiöm kɛ dhatu. Ca ŋäcni jiöm ŋukä. Nɛn nɛy tin te ti bä jiömkiɛn yi yien jiöm ti kɔn te ji̱. Mi ina wä kä thuɔ̱k. Nɛy ni com ni kä yɛ ti jiöm ti kɔn kɔ ji̱n ken ni cop kä yɛ ti. Mä gɛ̈thä ni jɛ, mä gɛ̈thä ni jɛ. Wäni ji̱n kä 60. Kä jiöm ti kɔn ram mä te dir mi yal kɛ 70 yiëë cikɛ jiöm kɛn ti kɔn. A jiöm ram mä la wu. Ram mä ya käp ni siat. Cɛ jɛ luäŋ ni wä dee rɔɔd control di. A Riek Machar mi tɛk kä 73 jiöm kɛ yɛrɛ jiöm kuma jiäk mi ji̱ compare kɛ jɛ. Ɛn champion. Mi ji̱ compare kɛ jɛ mi ji̱ ku ji̱ jiömku tɛk kä diɛl mi yal kɛ 73 year jiömku kɛnɛ jiömku kɛnɛ jiöm kɛ pärkɛ. Ala kɛ la nuɔ̱ɔ̱n an in ji̱ dɔt baaŋ ji̱ rɔɔd a pär dɔt baaŋ kɛ ŋɛɛny baaŋ ma la ɣöö ŋɛɛny ma näk ni jɛ bä. Thilɛ mi bi na benefit thi̱n. Ɛn nan näk ji̱ ciɛn ŋɛɛny ma la ɣöö thilɛ mi bi na teth rɛydɛ. Riek Machar ɛ 73. 73 kiɛn kɛn ɛ cop. Take it from me. Bi ri run bi ri biɛ bɛ lar a ji̱n kɛ lɛpdu. La bi ram kä ti kä 60 some. Ɛ la kɛ la dee Riek Machar ri Riek wä challenge. Kɛ yac dee cɔl ɛ buɔth ni nan in min ni la wä jiöm ku ci ŋäc yɛn wä ca la ni ma thɔn ŋa̱ny kɛn kɛ ya la ni ŋu kɛn. Ɛn inan in ŋɛɛny baŋ ala wä pär rɔɔdu ŋɛɛny baŋ ŋɛɛny mi yibi luäŋ bä. Kɔn inan ca idɛ mi lar ɛ ci gal ɛ jɛn ɛ thil mi cam ni jɛ. Ɛn ŋɛɛny baŋ pär rɔɔdu ŋɛɛny baŋ bi jiöm wu bi thɔɔt baŋ. Riek Machar mi kui̱ nɛ ja̱ŋ inan wen naŋ jɛ kɔn la ŋi̱ny ni ɛ lec. Kɛ ŋi̱ny jɛ wä bɛ joc. Ji̱n ɛn wä jiöm ku wä thɔɔt baŋ kɛ Riek Machar mä thilɛ thabab kɛɛl kɛ ji̱. Riek Machar mi yiëë ku nɛn yɛ ku ruac ɛn walɛ ɛn Gatdilä. Kä mɔ diet wec mi yiëë ku nɛn yɛ ku ruac ɛn walɛ. Ciɛ nɛn ɛn dhɔr yual kɛ Nathɛr yɛ gɔny. Cɛ jiöni naath ɛn gat Nathɛr tekɛ kɛ rac. Ɛn ɣöö kɛn mä kua racdiɛn mä kua ba̱a̱c let. Ɛ kum mi cɔl rɔɔdɛ kum Junub. They have a right ɛn ɣöö ba rɔ̱diɛn protect. Ma jiääk. Ɛmɛ ca lar ɛ diet mi mɔ diet wec. Liŋ Riek Machar ɛn gɔaa ji̱n. Riek Machar liŋ yɛn ɛn gɔaa. Ɛ bi na jiök Riek Machar ɛ pen na ko̱ri. Ji̱k raan yi jiöm a yi thɔɔk duth ni la wä dee jiöm kɛ dee wä tul. Ni rɛy riäŋdɛ. Riek Machar mi yɛ lar yɛ pa̱r raar kɛ lɛpdɛ. Liŋ yɛn ɛn gɔaa. Ɛ biɛn a jiök thilɛ Riek Machar ma la wä. Wuni yɛn. Bä cup, especially ji̱n ma jiääk, ciɛ nɛy rɛ ŋuan yɛ ji̱n ma jiääk, bä cup nɛn ta̱rɛ du gua̱l yɛn. Kä bi tuuth kɛ ŋui̱i̱k ti kɔn. Ŋui̱i̱k ti kɔn, mä yiëë jiäk gɔɔl ni ba raar thi̱n. Ŋa̱ckɛ yɛ ŋuäm bi raar thi̱n. Gua̱a̱m ba raar thi̱n, ŋa̱ckɛ yɛ ŋuäm bi raar thi̱n. Tɛkɛ wuni te la wu. Ni kɛn kɔr thumɛ wa̱a̱dɛ, mä ca kɛ gɔaal ni ba raar thi̱n, mä ca liŋ kɛn. La thop kɛn ɣɔk kɛ cäŋ däär in bo̱r. Mä thil rɛydɛ thilɛ kac. Mä kac jɛ bi thiecni ɛn ɛn gɔaa, thiecni ɛn ɛn gua̱a̱m ba raar thi̱n. Ɛn gɔɔl in kulɛ bä raar thi̱n. Ca approve kɛn in pul. Mä thil rɛydɛ thilɛ kac. Thil rɛydɛ thilɛ lia̱a̱ bä kɛ man. Gua̱a̱m ba raar thi̱n, ɛ la gua̱a̱m ba raar thi̱n puɔ̱nydä, la wa wä upgrade ni kɔn i̱ rɛ kɔŋ. Cakɔ upgrade ni rɔ̱da. Bi raan ɛ kulɛ wä lar ɛn ɣöö ji̱n ɣär ŋa̱ŋ ɛ wa. Kä this is how it is. It's the same thing ɛn inan kua lak ɛ si Riek Machar kua care out. Ɛn gat ti kɔn, they does not even know wur, ŋa̱ckɛ ni ɣöö Riek Machar ɛ wur mi gɔaa. Ɛn nɛy ti kɔn in kua Riek Machar kua upgrade kɛn. Ɛn nɛy ti ŋa̱ckɛ gɔɔ Riek Machar kɛn. But kä ji̱, min kualɛ bä play kä ji̱ ŋu? Kualɛ bä play ni ɣöö di? Kualɛ bä play ni ɣöö ku criticize ni Riek Machar. Guändit. Gua̱l yɛn cu ja puɔl rɔɔdu. Ji̱n mi ti kɛ kuɛ̈ɛ̈ mä la ɣöö dee dhɔr in car kɛ Junub, dee rɛy luäŋ a ruëc. Go̱o̱ri ɣöö bi na cum kɛ wɛy ma dɔ̱ŋ. Advice mɛ bä ka̱m ji̱ ɛ la ɣän kinyɛ jieny mi dee lar in ɣöö la bä gat dämuɔɔr mi wi̱c ɛ wä ba̱a̱c let bä. I don't give a damn. Mi bi nhial go̱o̱ri jɛ ni ɣöö ti kɔn yi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn gaat mani bakɔ kɛ jakä ɣöö bakɛ lip a bä ti. Mi wi̱i̱ la̱t ni la̱t inan. Thilɛ mi bi jiɛɛn gɔlu mi mɔ gɔlu whether bɛ raar wenidiɛn. Thilɛ gua̱a̱m bɛ wä thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n ku ja̱a̱n ɣöö ku lɛ ni nɛn ti kɔn yi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ku kɛ lɛ dɔɔn la ji̱n. Kɔn dir mi yɔal operation nan lɛ ri. Ci operation mi tëëkni ti kɔn in la ɣöö ti yi kulɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ operation mi la ɣöö näk ji̱ ji̱n gua̱ndiɛn kä tho̱ŋɛ lak ɛ thikä ti kɔn yi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. My advice dee ka̱m ji̱ ɣän gat dämuɔɔr. Mi ji̱ i̱ wun nuɔ̱ɔ̱rä. La kämi ni ɛ wi̱cdu bɛ jiök gat dämaar. Bi ja̱l a lɔr. But ji̱ ram mi kukɛ lɛ bä abuse. Mëë nɛ kɔn kua Riek Machar kua support again. Ɛn ti nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ ja̱l a puc. Kuɛn di̱t ni Gatŋany. Ti nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bikɛ ja̱l a ja̱l mi gɔaa puc jɛ la wä bikɛ ja̱l a lɔr. Gua̱l in ku rɔ rɛn just. Mɔ yɛ thok dee mɔ yɛ ji̱. Mɔ yɛ thok dee ji̱ kɛ mi nani nɛɛni kä ji̱. There is a chance bä ɣän kiɛ jieny bä la wu, I can apologize kä ji̱, but kä guey inan in guey in ji̱. Thilɛ apology mi ku ɣöön. Kä apology ɣöö ji̱n bi rɔɔdu bɛ lar ɛn ɣöö ɛ gat dämaar ɛŋu ci com ni puɔ̱nydä mɛ. Jɛn case nan in cupɛ ɛ puɔ̱nydu ciɛ ŋäc ɛn ɣöö case of politic. Ciɛ case of ɣöö cɛ wä na kɛ diɛɛr mi yɔal kɛ relationship. Kɛ wä na kɛ ɣöö diɛɛt kɛnɛ kɛ ɣöö ni yan ɛ cop thi̱n ɛ politic. Kä politic. A jɛn inɛ ni wur mi yɔal ɛ Puɔt Kaŋ ya ka̱m mi cɔal kɛ petroleum dhɔaar yɔal kɛ South Sudan. Have a right to do whatever mi go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ la̱r. Kä ɣöö bɛ diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ petroleum in tekɛ South Sudan bɛ protect la jɛn. Politic ɛmɛ cia bä käny yɛn i̱ ri kɔn la ɣöö ka̱n ɛ dap rɛy politic kä ca dap ni rɛy kä ɣöö bɛ na abuse bɛ lam ni naath bɛ ŋu lɛli di. Cia bä käny ɛ jɛn ɛ bia politic ɛ bia jɛ bɛ challenge kɛ way to abuse. Gua̱lin. Carɛ way mɛ kuɛ exit kä way ni way bi ta abuse politic mɛ thilɛ abuse. Politic mɛ gaŋ ni way. Abuse na ni bia kä wä lam mini na wä bi ta politic thilɛ lam. Cä kɔn bi ni ji̱ mi yi jɔ, I don't give a damn. I don't give a damn with my life. This is the promise mɛ la wä ram mɛ does not even give a damn. I don't even give a damn kä my life. Thilɛ kɔn bin mɛ kuac kɔn bin kä jɛ. But jiɔni ji̱ ti kɔn yi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wee lɛɛri lɛ car. Cu ja bi jiöm ku thɔɔt kɛ tɛ̈ la ɣöö run ci tɔ̱ benefit ɔ. Cäri kɛn ti kɔn yi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö kɛn dee kɛ ja̱l kɛl ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn kɛl mi yieen ɔ kɔn ti kɔn yi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä tɛ̈ la ɣöö ba recognize ɛ community nuɔ̱ɔ̱rä. But mi wac ɣöö guic ji̱n gua̱ndiɛn la ɣöö la bi ram mä la ɣöö thilɛ mi jäl kɛ ji̱. Kuɛnkɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in thil mi jäl kɛ. Nɛn kɔn col na nɛn ya woc a wur jäŋ an walɛ. Yɛ ci gatdä bi cuɔ̱ŋ kä Junub. Mä ba support ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Take it from me. Thilɛ case mi lɛpä ni yɛ. Kä the more mi wi̱i̱ community nuɔ̱ɔ̱rä mi wi̱i̱ jɛ wa abuse. Gat in bi min lar jɛn ɣöö dee cuɔ̱ŋ kä community nuɔ̱ɔ̱rä. Wɛ wä go̱rä ziada kä nɛy ni kɔŋ. La ŋäc bɛ ŋa̱c yɛn ɣöö community nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ cɛ receive input, cɛ guarantee input, and then bɛ ku go̱rä rep kä nɛy ni kɔŋ. But ji̱n ciɛ liŋ. La Riek Machar, wuma Riek Machar, nɛ wuri jal kɛ a Parkul, nɛy nan in kui̱ support. Min kui̱ support in tämɛ Parkul. Tɛkɛ ma jäl kɛ jɛ puc. Parkul kɛn Taban dee ku jiö kɔn cana cakɛ la jakä wä ni bä power. Parkul kɛn Taban dɛŋ dee a par a puc. Ma jiö ma yiɛ ku guic. Mi guic yɛn community nan dee kam Parkul. Parkul kɛn Taban, Taban is the worst human on earth. Gem dee a dee mɛ luäŋ a wur mi yɔal a Parkul. Gem kä ɣöö bɛ la betrayer. Ca dee mi luäŋ a Parkul. A Parkul jɛ Riek Machar dee wä betray nyäŋänɛ. Kä ŋäc jɛ ni wä tɛkɛ ni ri kɔn la ɣöö. Te ya la ni ɣöö ba na ba kä betray kɛn dee ya nay. Ci ta̱a̱n ti Taban dɛm. Ɛ la kɛ la dee ri wur mi yal a Parkul dee wä kɔn bi ni tɛk mi gɔm mi lɛ rɛ puc. Ɛ tɛkɛ position mi gɔm mi naŋ. Ɛ duŋ thilɛ yi confuse. Guändit. Gua̱l in bɛ cu puɔ̱nydu. To be honest. Ŋa̱th jɛ ni wä la bi diet nuɔrä ban mi guiy wä kui̱ bɛ cu puɔ̱nydu. Mi yi jiɔ, I don't give a damn, I don't give a damn. Palä nɛmɛ la wa ɛ tɛ gar mi yikɛ luth mi ni cie mani mɛ. No. Kä ji̱n mi yi ti kɔn in kulɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi yikɛ luth. Min dee raan, ko raan mɔ mi yiɛ jiɛ bä luth ɛ man kɛnɛ gua̱n. But ɛ man kɛnɛ gua̱n ma luth ɛ kɛn ti kɔn in nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ji̱n nɛ ti kɔn in nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi yikɛ luth. Nɛ ri jumä ben yikɛ luth. Kula ŋa. Kɔmɛ yɛ kup ji̱n ɛ step cieŋ nuɔrɛ la luth kɛ mɛ ridu. Ɣän mɛ yɛ jiɛn kiɛn mɛ yɛ jiɛn la nyal ji̱n, thok jiök bä tiɛw, thok jiök bä tiɛw. Ŋa̱th jɛ to the maximum. Mɛ la di jɛ kɛ kuay repeat, thok jiök bä tiɛw. Ɣän ŋa̱th jɛ nä kɛ lɔcdä kɛɛliw. Kä ɣän jɛ ni kulɛ cuɔth ɛ lɔcdä ɛn ɣöö kuacɛ remember ɛn ɣöö cɔal jɛ thok jiök bä tiɛw. Kɛnɛ ma ka tɛli. Ko ŋa̱th kä mi yɛ gua̱ndɛ kɛ ɣöö kɛ mi naan yɛ la̱t ru. The same thing kä Riek Machar inɔ. The same thing ɛ pa̱a̱ kulɛ bä support ɛ bä la ŋa̱th kɛ nään kiɛn ji̱ la ŋa̱th kɛ jɛ mëë ya no̱o̱ŋ Riek Machar. But mëë yɛ violation, mëë yɛ bä la̱r. Do you think dee ŋäth anymore? Ɛn pa̱a̱r kulɛ gua̱a̱dɛ ŋa̱th kɛ jɛ mëë ca no̱o̱ŋ Riek Machar ya no̱o̱ŋ nhial. Duɔlɛ kɛ naath, lɛlɛ ŋuk kɛ naath. Ɛn pa̱a̱r kulɛ täämɛ mä jiɛ ku jiɛ. Ɛn pa̱a̱r kulɛ kuoth support mä jiɛ ku jiɛ ɛn täämɛ. Jɛn kuɔ ŋa̱cnɛ kä wur mi yalɛ Taban Dɛŋ. Kɛn mä ji̱kɛ bɛ duɔl kɛ naath kä US. Guic jɛ pa̱a̱r kulɛ täämɛ yɛ wee bɛ US derɛ duɔl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri puc. Kɛ guic yɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in la ɣöö tin guɛc kɛ case dhɔaar in cɔal kɛ case nuɔ̱ɔ̱ri dhɔr in cɔal kɛ Junub. Ɔ yɛn ɛ guic yɛn kɛ la ɣöö cikɛ simple. Kɛn nɛy te la ɣöö kɛ die hard kä community nuɔ̱ɔ̱rä. Gua̱a̱ny yi cop thi̱n ɛmɛ la ɣöö dee raan, ɛ la ɣöö dee tɔ̱ɔ̱cnɛ ɛn duel ɛ derɛ niɛn, derɛ wä lä derɛ niɛn, mëni ɣöö ci Kuoth cɛ yiëë kɛ yɛ tim. In guic jɛ pa̱a̱r kulɛ te derɛ bä duɔl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri puc. In kun a jiö ɛ pa̱a̱r kulɛ yɛ ji̱ jɛn dee ka̱m gua̱a̱k wur mi yɔl kɛ Riek Machar. Kä Riek Machar mi ɛ wee bɛ ɛn walɛ. Tɛmɛ kɛ mi ria̱th nhiali. Kä state ni la wee bi raan bɛ kɔt kɛ ria̱th nhiali wee gat man mi tɛth. Ko Riek Machar tɛth ni lɔc naakɛ jɛ. Riek Machar tɛth kɛn kɛl mɛ la wee mi bɛ jo̱o̱c ni yɛn diaal. Riek Machar ɛ ram mi thilɛ hatred. Ɛ ram mi ca Kuoth ni wee ba nhɔɔk naath. Kä ɣöö ba nhɔɔk naath, ci na bi woc kɔɔrɛ kɛ ɣöö ci ji̱n bi wä cäni yɛ kä. Riek Machar ɛ ram mi la ɣöö yɛ ca ni jɛ rɛy tekädɛ ni ɣöö ba nhɔk, ɛn ni ram mi nhɔk jɛ. Bɛ nhɔk kɛ bia biëëdɛ, bɛ nhɔk kɛ wecdɛ mi nani la ɣöö nyiŋɛ diaal kuɛ ko̱l dɔɔn, bɛ nhɔk kɛ anything. But kä ram mi kuɛl ɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛn. Mi kuɛ jɛn ɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛn. Bi nɛy kɔn kua Riek Machar kua lɛ nhɔk kɛn. Ba nhɔk ram mi yieen ɛ mi wee Riek Machar wee betray. The answer is no. Kɔn nɛy ti kɔn mi ya i̱ no̱o̱ŋ Riek Machar ba i̱ accept kɛn ba i̱ nhɔk kɛn. Mi wi̱i̱ Riek Machar mi wi̱i̱ jɛ betray ɛ concept mi bi liŋ ni jɛ nɔ kä bɛ yo̱ go̱o̱n ruacdä. Riek Machar mi yɛ raan no̱o̱ŋ. Ba nhɔk nɛy diaal kɔn nhɔk kɛ Riek Machar. Mi wi̱i̱ Riek Machar mi wi̱i̱ jɛ betray. Ca ji̱ käp, ca ji̱ käp di ji̱ käp Thataŋ. Thataŋ nɔ di ben däärɛ mɔ la li̱k jɛ yɛ käp Thataŋ ɔ. Ɛ ka̱m jiɛ yɛ ka̱m gɔaa. Ko̱n käp Thataŋ thilɛ gua̱a̱m tɛl ni rɔɔdu. Mi bi ŋa̱c ri jɛn ɣöö la bɛ yɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n mi yi ka̱p ni Thataŋ ɛn ta̱ŋ ɛnan ya kulɛ ci̱i̱ni ɛ piny. Jɛn is very hard ɛn ɣöö ji̱n ɛ bi kɔc luäŋ ni jɛ ɛn ila luäŋ ji̱ ɛmɛ la ti̱i̱ kɛ rum. Ɛn ɣöö la nɛɛni yaŋ la put la dir mi yɔal kɛ dep la kuec ɛ put rɔ. La put jɛ ɛn ɣöö mi ya yiɛn ŋuɔ̱ɔ̱dɛ jɛn la ɣöö bɛ luäŋ ɛn ɣöö bɛ rɔɔdɛ ti̱i̱ bɛ thär. Mi yi yaŋ ɛnan yi nɛn ca wä yiɛn tuɔ̱ŋni kɛ. Thilɛ way out. Muɔ̱ɔ̱c ɛn ɛ dep bä mi thilɛ lɛ jɔk. Mi ci practice mi yiɛ ŋa̱cnɛ gɔaa yaŋ nan in mi yiɛ kɔn yaŋ la nyiethni jɛn. La yian kɛn ɛ tuɔ̱ŋkɛ. Ca yiɛn ŋuɔ̱ɔ̱dɛ. Mi yi practice cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi yiɛ ŋa̱cnɛ gɔaa. Mi yiɛ jieen ɛn daw nan in la ɣöö min la ɣöö la ɣöö lueth. Muɔ̱ɔ̱c ɛn ɛ bo̱o̱ kui̱ ba la thokdɛ. Hel dɛ la ɣöö ma jɛn ya ta̱a̱dɛ ya ŋa̱c jɔɔ. So guändit ŋi̱i̱ni ni gaat kɛ ɣöö kɛn ba way of enemy nani mɔ enemy nani go̱o̱r ɣöö dee dhɔran dee riɛŋ ŋa̱r ŋa̱r. Ba ŋa̱c kɛ kɛn mi wi̱i̱ ŋi̱i̱ni kɛ ɣöö jiöni kɛ ɛ Riek Machar ram mi jiö ɛ Riek Machar tɛnɛ tɛnɛ. Kä thilɛ mɛ läri. You wasting your time. Ŋa̱r ni lak a sigan ŋa̱r ŋa̱r. Kɔ ji̱n kui̱ yɛn ɣöö lak a sigan ŋa̱r yɛ ŋa̱r ŋa̱r ji̱n. Kä mä yɛ la̱r ji̱n ɣöö bä cu puɔ̱nydu. Thilɛ rɛydɛ thilɛ kac. Gɔaa ni ɣöö ɛn inan in la ɣöö ci rɔɔdu dɔp la ɣöö ji̱n ɛ ban la friend kɛ jɛ. Ɛn inan jiɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛ wuɔ̱th ɛlɔ̱ŋ, ɛ wuɔ̱th ɛlɔ̱ŋ, ca lät ram mi tëë wi̱cdɛ. Kɔn la jiö jieen mä can mät. Ɛ tuɔɔkdan ɛ la wä ca dee mi̱th thi̱n. Woc rɔɔdu kä bä rɔɔdu woc kä ji̱. Nɛn inan yi bi nööŋ ɛ la wä ci bi nööŋ ni kä diɛɛr mi yɔal kɛ lanydä. Gua̱len. Mi ci jiö, I don't give a damn. Mark it from today. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bi rɔɔdu woc kä lanydä. Mi wa wee mi liɛŋ kɛ nyin wut kɔn. Bä cop, bä cop ni, bä cop. Pa̱a̱r ni jiöm ni kɔn yi thɔɔt, bä cop ni puɔ̱nydu. Kɛ Riek Machar mi yi mɔ ri̱cdu. Kɛ Riek Machar ciɛ dee ma lar ri̱cdu ma jiäk. Ma ri̱cdu bi larɛ. I will approve you and will be respect. Thilɛ ma nyɔɔl lat i̱ ciötdu. Jiöm ku bikɛ jiäk kɛn jiäänan. Kä Riek Machar ma la ɣöö leny ji̱. Ci jiöm kɛ bi jiäk kɛn jiäänan. Guiy yɛ deri wun te la ɣöö ci jiömkiɛn yikɛ jiäk kä liŋ ji̱ kɛn deri kɛ dhɔl. Mi duŋ thil ɣöö la bi jäbian. Gua̱n buath. Deri wur ma la ɣöö ma ji̱ la gua̱n buath la ɣöö deri ɛ dhɔl. Ɛ ji̱ wut ten ta̱a̱k inan. Ɛ kua ji̱ compare ɛ yaŋ giŋä kɛ kua ji̱ compare kɛ yaŋ dɔɔbä. Kɛ kua ji̱ compare ɛ yaŋ idiɛn. Rɛy ɣɔw ti kɔn in la ɣöö ya yaŋ ya käp ɛ giɛŋ kɛ ya käp ɛ dɔɔb. Ji̱n. Lueer rɔɔdu kɛ nyin wut ti kɔn latdi. Bɛ ri runä baak ɛ bi bɛ liŋ ɛn ɣöö ji̱n mä di̱t ni ji̱n kä Riek Machar. Bä ben raar kä media rɛ bi jɔam sorry. Ala kɛ ra Riek Machar di̱t ni ɛn ɣöö ji̱n dee jiöm wut dee yɛn jiöm inan. Mä duŋ thil ɣöö la bi jäbian. Insan ɛ dhal kɛ nɛ ɣöö cɛ dee, yani nɛ ɣöö jɛn derɛ kuändɛ derɛ camä dee lɔcdɛ derɛ tɛth. Ma pa̱ran kɛ tin la̱r kɛ ni in kɔŋ. Kä ji̱n mi la pa̱ran kɛ tin la̱r kɛ ni in kɔŋ ni ji̱n derɛ cuath. Derɛ tɛth thiɔl. Kä ram in na la ɣöö ca la diɛɛr kɛ nyin ɛn te kɔŋ mi lät ni wec kä ɛn ɣöö bi puɔ̱ny ɛn ɣöö bɛ lɔcdu cam kɛ tin la̱r kɛ gat wec mi dɔ̱ŋ. Rɛy dhen ɣöö bi go̱r ɣöö bi wec bi ɛ lät kä. Ɛn ni ja i̱ jakä ɣöö bi la ram mi yɛn inan. Ɛn ɣöö la bi jäbian. Jäbian la lar kɛ jɛn ɣöö ma bac ba. Ma bi kun thimin. Jäbian ɛ insan ma bac ba ma bi kun thimin. Rɛy tëkädɛ. Ji̱n mi yɛ ca la jäbian insan ɛn ma bi hip. Ti kɔn lar ɛ nɛy dee kɔŋdä. Mi ji̱ la ram kɛ rɛydiɛn. Bɛ jiön ɛ leny Riek Machar. Kɛ run. Riek Machar nɛn i̱ yiëë nɛn ɛ la ɣöö wa ya la̱th kä under house arrest, yiëë nɛn i̱ jiöm a yiëë thɔɔt ɛn kɛn thɔt inan i̱ thɔɔt kɛ jiömku. Thil ram i̱ yiëë. Thil ram i̱ yar go̱o̱r i̱ ji̱ dhatu. Dee i̱ lät iŋu. Ciɛ nɛn yiëë jiöm a yiëë thɔɔt ɛn thɔt inan i̱ thɔɔt ji̱n mi go̱o̱r jiɛn bä cop puɔ̱nydu. To be honest. Kä yɛ cop thi̱n bä. Ɛn instead ni dee yɛ ma gak ni yɛ cop ni puɔ̱nydu. Ɛn duuni yɛ la gak. Duuni ma wa wä dip. Bɛ jiääk. Cɛ bi gɔaa. Cɛ bi gɔaa ni yɛ cop ni puɔ̱nydu kɛ cɛ ti kɔn yɛ puɔ̱ny out kä ji̱ yɛ puɔ̱ny out. Ci raan cɛ duuni mi lat yɛ gak. Ɛn ya duuni yɛ gak. Duundɛ mi wa cop dip. Bi ji̱, bi cɔl lɛ gua̱n buɔth. Mi mɔ gua̱n buɔth. Mi wa cop dip bi la gua̱n buɔth bä ku cop nɛ rɛy buɔth. Kɔn inan in ji̱ jakä bi puɔ̱nydu thɔr nɛ buɔth. Riek Machar yiɛn ɛn la wä tɛn lar kɛ thiec ji̱n nɛn ɛ dul ɛn a tok. Ji̱n nɛn lɛc ku yi̱ ŋɛny pey dir mi yɔl kɛ thok ma la wä. Gutdu kɛnɛ dir mi yɔl kɛ pɛn thokdu ya ta̱a̱diɛn ya liŋ. Ca ta̱a̱dɛ ya ŋäc. Ɛ ram mi yi ga̱a̱n ɛ jɛn. Ɛ ram mi ni lo̱k ɛ ŋu. Lo̱k Riek Machar bɛ ran jɛn ta̱a̱k inan ni bi ɛ pen thiɔl. Riek Machar bi ɛ lo̱k ɛ bɛ ɛ pen thiɔl. Ma jiääk. Ɛ ɣän kinyɛ jeny. Mi wi̱cɛ wä guic ɛn ɣöö bɛ jiäk ɛ ji̱ kɛ bɛ jiäk kamadan bi exit kä. Mi wi̱i̱ thokdu mi wi̱cɛ wä lɛp kɛ ciötdä is not a threat. Bɛ taŋ bɛ kac. Mi la liŋ mi cal kɛ yi taŋ kac, taŋ bɛ kac ɛ kɔn. Ci jiö gua̱n kac kä rɛy cäŋ däär. Thilɛ compromise gua̱n kac kä. It doesn't matter ri di̱t kɛ la wä kui̱ ɣän gua̱n kac kä ca la nhɔk rɛy tɛpɛ rä. Gua̱n kac kä rɛy tɛpɛ dee yaŋä dap ca gua̱n kac kä nhɔk. Mi gui̱i̱ wä pulɛ nyin wut ti kɔn. Ca bi consider ri ji̱ la bi diet bi consider la gua̱n kac kä. Kɛ kac ri mëë ku pulɛ in ɛ day one. Thilɛ mi kulɛ la̱t ni yɛ bä. Bi bi na kulɛ jiɛ ŋu lo̱o̱ mi la̱t ɛmɔ. Ɛ ji̱n wi̱i̱ wä cuɔ̱m ni na nɛy ti kɔŋ. Riɛm a cär cän kiɛn jiɛc mɛ ca ŋä cum jɛ ram mi dɔ̱ŋ a tet. Ɣee wä nhɔk Riɛm a cär, no. Ɛ lak a thi̱t ɛmɔ yɛn nɛn. Yɛn ɣɔ̱n an la wä wiak gaat nuɔ̱ɔ̱rä wiak kɛ wä com ɛ pilan ɛ yɛ dee gɔaa ni jɛn, ɛ dee gɔaa ni jɛn. La wa̱a̱ ŋiny ni kɔrun. Ci warning ɛn walɛ. Ruac ca̱ru mi nan. Pälɛ, otherwise mi yië päl. Mi wi̱i̱ wee gɔp ɣä yɛ dirɛ mi yɔal kɛ puɔl inan ila wa ŋuɔk kɛ gat mi tɔt. Ca ji̱ bi gɔp. Bä com ni puɔ̱nydu. Ji̱ ram kɛɛl in bä warning. Kä video mɛ ca i̱ bi la woc kɛ jɛ. Mi wa wee woc jɛ. Kɛ dɔ̱ŋ diri wee cä video dɛn i̱ ca lat ɛ wur mi cɔal kɛ gat mi cɔal kɛ ki̱ny gat dämar mi cɔal kɛ ki̱ny ɛ jeny. Kä jɛn i̱ yɛ woc. Bɛ pal ɛn wanɔ ɛn ta̱a̱ bɛ gä. Duundɛ ɣöö ji̱n tiee rɔɔdu. Rɛy ruac in kut kɔn loti. Tɛ gat ti i̱ destroy ɛlɔ̱ŋ. Te la ɣöö walɛ cardiɛn bi ciec. Cäŋ kɛn bikɛ bä mat kɛ gan man ti kɔ̱ŋ bä cardiɛn te mɛ luäŋ ɛn ɣöö ba diɛn ciec. Tɛkɛ te yi com kɛ com mi jiääk te la ɣöö ca ŋäcɛ kɛn ɛn ɣöö ni com kɔ. Ɛ lo̱k ɛn ɛ kɔ. Ji̱n deri gan nuɔ̱ɔ̱ri deri kɛ com kɛ wec nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ gan man ti kɔ̱ŋ. Gan nuɔ̱ɔ̱ri deri kɛ com kɛ gan man ti kɔ̱ŋ ɛ yɛn ɛ gua̱c kɛ gan muɔ̱ɔ̱rikun. Ti kɔn yi cop, ti yi cum kɛ wrong way. Ɣän wurɛ mɛ thilɛ diet mi deŋ mi jiö cɛ lo̱k gat mɛ. Nɛ pa̱r kulɛ mɛ ya no̱o̱ŋ Riek Machar. Ŋäcni jɛ no̱o̱ ɛ nɛy tɛ kua̱r receive kɛ nɛy. Nɛy te yuac kɛ mini video ni kɛ kɛ nɛy. Mi go̱o̱ri jɛn ɣöö nɛn video ni kɛ tëë yɛ jɔɔc ɛ la ɣän dee kɛ jäkä ji̱. Kä kuak yɛ receive kɛ ɣöö jɛn ca nööŋ ɛ dieen mi cɔal kɛ Riek Machar mi jiäk jɛn ɣöö ɛn ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ku community dan kuɛ support. Ba nɛ jɛ ji̱ support kɔn diaal. But mi wi̱i̱ na wä nööŋ ɛ nööŋ bikɛ wä gɛŋ against gat nuɔ̱ɔ̱r in kɔ̱ŋ. Ɛ violation kä dignity kä nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan la no̱o̱p kɛ ni di̱t mi yɔal kɛ ɛ ko̱r kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Ca no̱o̱p kɛ rɔ̱diɛn. Ca yam yaŋ wa̱a̱dɛ ca lam kɛ rɔ̱diɛn. La lät kɛ individual, la kukɛ operate individual, ci yaŋ ci ɛ dee jieen ɛ lam, ɛ wä nä thok duël ɛnɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ yɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan. Ɛ jɛn i̱ ya bä raar kɛ jɛn tämɛ. Bɛ ka̱p cuɔ̱ŋ wanɔ. Kä jɛn ɣän kinyɛ jieny la ŋäc inä wän. Cä thuɔ̱ɔ̱ŋ wanɔ. Ɛ jɛn ɛ kɔn yɛ jiö bɛ wä delete ni nɛ mɛ lɛl mɛ. Ca yɛ bi delete. Tim bi bä raar run. Bikɛ lɔr, bikɛ wä la te kɔŋ. Ɛnɔ. Bia ku te mal gua̱thnikun diaal. Jɛn ɣän kinyɛ jany, mä la wä thilɛ ram mä kui̱ kä ram mä kui̱ bä. Bi ŋäc yu ŋa̱cnɛ walɛ ni ɣän cɔalɛ kinyɛ jany. Ɛnɔ. Thank you.